Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto, diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Marso 10, tuiga 2026. Sa gihapon, ini mo alaga ni mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita sa aton sini nga ipabombo. Pana nagapanawagan karon nagapangayo sa nga bulig agod nga madala pa uli ang kadaver sa nga iya sini nga asawa kanangin na biktima sang isa ka insidente dito iya sa Maya Metro Manila. Samtang ining iklo o konang Iloilo City sa aton sini nga mga kauturan, no, nagpatigayon sang validation sa aton sini nga mga kasimanwa. Istoryahan taman ini karon, no, samahin iya sang Iloilo City Local Housing Office. Nagpatigayon sila sang occupancy validation agod ipatuman ng rectification na process. Sa aton sini nga mga kasimanwati ining mga benepisaryo bla sa nga local housing. Sa aton sini nga mga kauturan ting iban sini pagsikyar sa nga taga-iklo, hindi na mong benepisaryo, nagrinta lang sila kuno or ginbaligyaan lang sila. Sa pihak nga bahin istoryahan naton karon sa aton sini mga kasimanwa madamo sa nagapalabot diri sa nga impormasyon natuhoy sa sining kaklaruhan bala may kantanan sa machine betting sa mga bulangan diri iya sa syudad kag probinsya sa nga Iloilo. Kay may informasyon kita may isa kuno ka ginpatigayon sini nga pagbinulangay ginpadulungan sa nga kapulisan agod pauntaton kay machine betting hindi kay tradisyonal bala nga bulang nagasinggit kada imo iya sa nga wilo, ice go. Dira iya sa machine betting, keep quiet kamo dira tanan. Kadto ka lang to sa tiller nga nagapungko. Kag diri man na din nagsikat bumbukre sa mga tiller mo. Hamakon mo sa nakita ko lang niya ha, pero ay hindi ko lang pagtago-tago. Naka-experience man kong jutay nakakadto man ko, nakapalapit, nakahangaw-hangaw man ko. Ining mga nagaorganisa sang machine betting ni mayogin man ni sila magpili sa mga tiller. Tiller. Sus Maria kagusip daw amo-amo sini ang kartada di sang naka-yellow banana nga bayo di sa studio. Amo kay sa kilala ako ni Bombo Chris. Ginaamag sang mga betor. Sa aton sini nga mga kasimanwa pero pamangkot sa karon may ara ginman bala sang balasihan agod nga magpadayon ining machine betting sa mga bulangan. May balasihan man bala nga untaton or tawag si gani may ara bala sang mando nga untaton na ining machine betting or basi ko lang kilala ko pa nya noy nagutman lang guro may nagutman guro or may ginauhaw kagti mang pulo pisitas man amo na nga nagpropabatsyag. Anyway, istoryahan tanak karon sa aton sini paday nga pagpangalagad area waya sang sugal, waya sang tiller, waya sang singgitanay, papisan-pisan sulat sa nga interest, padamo-damo sulat sa interest. Ang resulta, cash price, kag grocery items, grocery goods. Kay nga man, ari karon sa live studio aton sini nga winner sa daily draw sa Buena Mano Salvo Year 20 promo.
Nakarating ang ating daily winner. Heto siya. Basta mabatian mo gani na ang Buena Mano Salvo, laban-laban sina. May malipayo naman nga winner nga makabaton sang 1,000 ka pesos nga cash prize kag 1,000 ka pesos nga balor sang grocery goods. Sa aton sini nga pagpangalagad karon mga kasimanwa, yari sa aton sini nga live studio ang isa sa mga maswerte nga daily draw winner. Ginlawag ni siya kagina ni siya naglawag siya ni man si Bumbutsam di ba? Siya naglawag siya ni Bumbutsam man ako. Oh, sus Maria kagusip. Ginani sang kagahon. Taga Kabuluan Norte, Uton, Iloilo, si Miss Revelyn, ma'am, Revelyn Salinas. Ang yan sining proof of purchase, Mang Juan, 32 anyos. Ma'am Revelyn, maayong udto sa imo. Mayong odto man Bombotsyam. Kumusta ikaw? Okay, gid Bombotsyam. Oh, siyempre, sino man biyang hindi okay kay makabaton kay 1,000 ka pesos nga cash. Ma'am, palihog ako isip sa 1,000 ka cash mo. Ari pag-aisipon ko Bombotsyam. 100 pesos. 100 pesos. Basta mambas la karon dollar blanao. Sus Maria kagusip 100 pesos. Liwat ma'am. Sige. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, kag 1,000 pesos. 1,000 pesos cash. Anho ni Ma'am Revelyn ang 1,000 pesos cash? Ibakal ko liwat sang ako nga proof of purchase Bombotsyam. Kag? Kag sudan sa balay. Anhon mo ang proof of purchase nga baklon mo? Kuan naman liwat Ipasakop Universal naman liwat? Robina. Ipasakop liwat, no? Yes, sir. Alang-alang mabakal ka lang, ma'am, tapos hindi mo pagpasakop liwat. Oo. Hindi ka na magdaog karon sa grand draw. Ipasakop. Ang imo sini nga proof of purchase, Mang Juan. Yes, sir. Siya nagkaon sang Mang Juan tong naging... Sila man, sir. Sila man. Kapila na magdaog si Ma'am Revelyn diri sa promo sa Bumbo Radio. Second time ko pa lang diri sa bong, sir, sa inyo station. Second time, kagina na mention mo sa akon pagdaog mo to nagligad, why pa ni galakat ang imo baligad? Subong galakat-lakat na. Dala ni Ma'am Revelyn ang iya sining anak. Ano ganito, ma'am, i-remind mo sa akon nagligad to? Pambal mo? December 1 to December sir, 1. Pagka December 2 birthday niya. Pagka December 2 birthday. Subong? March, may ma-birthday buwasaw? Wala, sir. Tindi buinas lang ginya si Ma'am sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, no? Ang unod sang balde ni Ma'am Revelyn, sa aton sini mga kabumbo, ang unod sang balde ni Ma'am Revelyn may ara dira sang ang balde syempre orokan nga balde, 3 ka pack sang kumiya bihon, 1 ka box sang MX3 coffee kag 2 ka box sang Rem Zinc vitamins nga himo sang Reme distributor sang guava or guavaidon, no? Hindi takbalo magbasaw. Iodine with bayabas extract. The one that gets it done. Sos Maria kagusip do excited pa kuya kay Ma'am Revelyn magbaton sang 1,000. Ma'am, agdahato ang mga taga Kabuluan, no, Norte, taga-uton nga mag-intra man sila para nga magdaog sila katulad mo. Sa akong mga kasimanwa nga og tunganon, ari ako subong sa Bombo Radio, live kita sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Iloilo. Malantawan ka na nila dito, ma'am? Yes, sir. Tapos mabatian ka nila sa mga Malantawan nyo kami subong kag mabatian nyo kami sa YouTube kag Facebook live. Tiagda sila nga maintraman para nga sila madaog man. Mga ogtunganon, inyo na tiyempo nga magi-entra naman sa pasakop sang Buena Mano Salvo sang promo sang Star FM kag Bombo Radio. Kay basi ka muna ang masunod nga mangin milyonaryo. Maunahan ka pa nila? Siyempre,
Tulungan mo. Padamo interest gani. Yes, sir. Yes, sir. Alright, sige. Congratulations, ma'am. Kag padayon na sa pagpasakop sa promo, ha. Thank you, good sir. Ang masunod sila nga milyonaryo. Kabay pa, sir. Alright, thank you so much. Thank you so much, ma'am Revelyn. Pero salamat gid, ma'am. Thank you gid. Oh. Thank you, okay. good sir. Thank you Yes. sa Bombo Radio Iloilo. Basta Radio, Bombo! Star FM. It's all for you. Wow, kanami isang tingog ni Ma'am Revelyn Galeo nagkanta pa sa ang sunod naton nga winner ay han makanta man pero hindi ko anay pagbuyani kay may winner pa kita Bombo Chris malawag pa kita yan ayon sa nga winner. May winner kita this time Daily Draw gyapon second Daily Draw winner. Narito na ang isang Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Nambalan ko na gid ikaw nga kon mabatian mo ang tingog nga Buena Mano Salvo. Botsilingon sina kayuhan ina. Grasya ina nga nagapalapit sa imo gani preparar na nga i-claim sinang imo nga premyo diri sa aton sini nga studio sa Bombo Radio Iloilo ang aton sini nga next winner no taga Zone 3 Gustilo Lapas Bao lapit lang diri city proper area Zone 3 Gustilo Lapas iya sini nga proof of purchase Efficacent Oil 59 anyos si Ma'am Helen Opanyo. Ma'am Helen Opanyo, congratulations. Ginlawag ikaw ni Bombotsam. May 24 oras ikaw sa pag-claim sa imo sini nga premyo ha. Kag ang premyo mo nagahulat na diri sa imo sa istasyon sa Bombo Radio. Hindi iya ikaw mahulat sa premyo ha. Kunti ikaw yang ginahulat sa premyo, ikaw mismo ang magkadto diri kag magdala sang duha ka valid na ID, ipa-photocopy mo nang daan para diretso kita. Now, sa aton sini nga mga kauturan, pagpakita mo sa imo sini nga valid ID dira, baton mo yun premyo. No? 1,000 pesos cash kag 1,000 pesos nga balor sa nga gift pack nga ginalangkipan sang orokan nga balde, 3 ka pack sang kumiya bihon, 1 ka box sang MX3 coffee kag 2 ka box sang Rimzinc vitamins nga himo sang Remed distributor sang Guavaidon. No, iodine with the bayabas extract, the one that gets it done. Sa liwat, Helen Opanyo, congratulations ang Zone 3 Gustilo Lapas. Hulaton ka din Bombotsama. 47 minutos na nakaligad sa takna sininga lasa 11 kagkaron sa aton sininga ipabombo. Nagpadulong diri ang isa ka bana agod nga magpanawagan sang bulig sa kung sino man ang may bulawanon sining tagipusoon makapanuktok sa mga talatapan sang aton sining gobyerno mga opisyales naton diri sa syudad sang Iloilo ini bangod man sa aton sining mga kauturan no ang iya sining asawa na ulamid sa isa ka insidente no so ang remains ang kadaver sang iya sining asawa ara dito iya sa Metro Manila kag kinahanglan nga ini ang makapauli diri no sa aton sini nga mga kabombo para iya nga sa bisan sa ulihin na lang nga kay gayuna na makaupod man ni sir ang iya sini iya nga tiayon no kag syempre ti mahatagan man sang nagakaigo sini iya nga paghikot sa paglubong no sa aton sini karon nga mga kabombo. No? Mangin kaupod na to na sila madugay. Standby ka mo dira sa aton sinima kuturan. Diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa bombo hanay sa udto. Hatagan ta sang tsansa ini nga makapanawagan, makapanuktok sa tagipusoon sang kung sino man may bulawanon sini iya nga tagipusoon dira mga kauturan naton, mga opisyales naton sa gobyerno sa aton sini nga mga kasimanwa. Alright na, sige na, okay na kita Bombo Chris, no? Standby sa aton sini nga mga kauturan dira karon may mga ginaplastar kag ginahimos-himos lang kita kag karon sa aton sini nga ipabombo. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo!
Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sa Bombo Radio bilang dalampansang banwa. Ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan. Ipabombo! Ipabombo! Dili lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information. Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Kasama natin ngayon sa live studio si Mr. Warren Soriano. Siya yung byudo ng sa ngayon. Yung asawa niya is na-involved sa fire incident, no, na naganap sa area ng Tondo. Yung problema nila sa ngayon, hindi sila makahingi ng tulong or hindi sila tinutulungan sa ngayon, no? So si Mr. Warren Soriano nandito po ngayon. Sir Warren, good afternoon, welcome dito sa Bombo Radio Iloilo. Si Bombo Champo yung kasama ninyo. Yes sir, ano po yung sir yung concern ninyo sir? Bali kasi gusto lang namin na i-transfer sana yung cadaver ng asawa ko. Bali ngayon siya nasa Coast Guard siya ngayon sa North Harbor sa Manila. Mm-hmm. So natabo yung sunog February 18. So February 18 nagpunta ako dito sa Iloilo para maghingi ng tulong sa mga LGU, pero pinaturo-turo nila ako kung saan ako magpunta. Bali ang sabi nila kung meron na daw sa DSW na kuha na tulong, hindi na daw pwedeng lumapit sa kanila. Mm-hmm. So ngayon naghingi kami ng referral from Malacanang. Binigyan kami ng referral for transportation of cadaver. Ang problema, meron kaming babayaran sa North Cemetery para makuha yung cadaver niya para ma-deliver dito sa Iloilo. So, meron kaming kulang. Yun ang hiningi namin tulong na para matulungan kami ng LGU. Kasi ang LGU ng Manila, hindi sila magtulong sa amin dahil hindi kami butante doon. Mm-hmm. So, madaling salita, sir, meron discrimination sa kanila na kung hindi ka butante, wala kang mabato na tulong sa kanila. So, kaya nag-decide kami na dito na lang sa Iloilo maghingi ng tulong. Pero iba man lang nakukuha namin response sa kanila na parang sinasabi nila na isa lang ang tulong ng DSWD at ang LGU ng Iloilo. Alright. So far, saan na kayong local government unit na nakapunta at humingi ng tulong, sir? Bale, nagpunta na rin ako dito sa City Hall, sa Atipan, pero hindi nila ako natulungan. Pinapabalik nila ako sa DSWD. Pero ang DSWD hindi na sila magbigay ng tulong, kaya nakakuha na kami ng tulong sa DSWD NCR. Mm-hmm. So, isa lang daw po yung pinaka-record nila. Kung nakahingi na kami doon, hindi na kami pwedeng humingi dito. Mm-hmm. So, ang inaano namin, sir, yung hinahanap namin, kung saan kami pwede pang lumapit na gobyerno o Office of the Government na pwede kami makahingi ng tulong o bulig. Mm-hmm. Para mapadali ang pagpunta ng cadaver dito. Pero sa ngayon kasi, sir, bali, nagpunta ako sa mga opisina ng mga konsyal, mga vice mayor. Isa lang din naman ang sinasabi nila, walang pondo, walang ano. Kaya hanggang sa napunta pa kami sa province ni governor. Pero ang sinabi sa amin, hindi kami pwedeng tulungan dahil City Hall daw ang pwedeng tumulong sa amin. By the way, sir, saan kayo nakarehistro? Bali, Bonifacio Arevalo. Bonifacio Arevalo, Barangay Bonifacio Arevalo. Alright, so ang registration nyo, yung problema kasi dun sa Manila is hindi kayo matulungan dahil Opo. hindi kayo registered voter. Tama Ganun po yung sabi sa inyo. Opo. Alright, and now you tried pumunta dito sa may Atipan Center ng Iloilo City Hall. Opo. Hindi Pinakita rin ko sila po. maka-release ng anumang pondo dahil meron ng assistance from the Opo. Department of Social Welfare and Development. Opo. Anyway, dahil lumapit kayo dito sa Bombo Radio, we will try our best na matulungan kayo, sir, ano? Opo. In terms ng payment, nasabi mo kanina meron ka pang kulang. Opo, bali- Mga magkano yung kulang, sir? Bali, sir, nakalikom na kami ng 37,000. 37,000. 40,000 ang babayaran namin. Nasa 3,000 na lang ang kulang namin. Kaya hinihingi na lang sana namin sa LGU dito kung matulungan kami. Kaso lang, minaano-ano nila kami, kung saan nila kami tinuturo. Parang wala silang balak magtulong. Mhm. Ngayon, nag-decide na lang ako talaga pumunta rito sa Bombo Radio dahil siguro para magising ko rin sila. Kasi, kumbaga, 1 month na mo, sir. Sobra 1 month na kasi Sir. February 18 Tapos ang masakit pa dito, sir,
bukas, Idil Fitr, bali Muslim kasi kami, sir. So, Idil Fitr bukas. So, napakahirap para maglubong ng isang mahal sa buhay pag Idil Fitr. Okay. All right. So, tingnan po natin, sir, kung anong yung maitutulong po ng Bombo Radyo dito sa inyo at saka sa iyong asawa. Wala naman kaming ginagarantiya sa iyo, but Okay, we will try our best Okay, na matulungan kayo, sir. Maraming salamat po, sir. All right. Sige. Sir Warren, maraming salamat din sa pagpunta dito sa Bombo Radyo at dinulog mo dito yung problema. Apo, sir. Alright. Thank you po. Okay, there you have it, si Mr. Warren Soriano, no nagka-problema siya karon banwa. Ti 3 mil naman lang niyang kulang para nga makumpleto. By the way, Sir Warren, pag nakumpleto yung 40,000, ano pa yung ibang kailangan? Pupunta na po ako ng Manila for transportation. Ito na po yung referral for Togo travel. O wala ka nang babayaran sa transportation? Wala na po, yung 40 na lang po talaga. 40,000 na lang po 40,000 na lang talaga. Opo. So, 3 mil. 3,000 pesos. Sige, tingnan natin kung anong magagawa natin mamaya, no? Okay po. Kay Mr. Warren Soriano dito sa ating mga kabumbo. Anyway, we will be right back sa padayon sini nga pagpalayag sa bumbuanay sa udto, ha. Bantayan ang dugang sini nga mga balita kag impormasyon sugpunan ta ang aton sini nga pagtalakay sa madalakuan mga issues diri karon, no, pagkatapos sa Bombo Network News. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Patya ang gripo kung wala ginagamit. Kung nagapang sipilyo ikaw, nagapang... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched.
Number 1 and most trusted source of news and information. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-19 sa buwan ng Marso taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, nationwide transport strike, isinagawa na ng mga driver dahil yan sa mataas na presyo ng langis. Ilang transport group, kampanteng naintindihan ng commuters ang kanilang sitwasyon. Iba't ibang government agencies nag-alok ng libreng sakay kasabay ng transport strike. Mobility assets naman ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines nakahanda na rin. Sa ibang balita tayo, mamaya si Representative Eli San Fernando ibinunyag na may ilang alingasngas ng posibleng kudeta sa may Kamara de Representantes. Kasunod po yan ng pagkadismaya ng National Unity Party sa liderato ni Speaker D. Itong pagpapakita ni Vice President Sara Duterte sa hearing ng Justice Committee, wala pa rin kasiguraduhan. Ang impeachment proceedings ng pangalawang Pangulo dapat pa rin magpatuloy kahit magbitiw siya sa pwesto. Abangan sa ating provincial report mamaya mga transport group sa iba't ibang probinsya nakiisa rin sa transport strike ngayong araw. Abangan mamaya sa ating international news, ang Iranian missile tumama sa main gas facility ng Qatar. Ang Iran naman isinisi sa Israel ang pag-atake sa iba't ibang mga gas field. Abangan din sa ating sports news mamaya ang Los Angeles Clippers talo sa kulelat na Pelicans score na 124-109. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagsimula na ho ngayong Huwebes ang transport strike o nationwide transport strike ng ilang mga transport group dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis dulot ng tensyon diyan sa may gitnang silangan. Maaga hong nagtipon-tipon ng mga miyembro ng Piston sa Welcome Rotonda dito ho sa Metro Manila habang may mga protesta rin sa ilan pang mga lungsod dito sa National Capital Region hanggang dyan sa may Bulacan at dyan sa may probinsya po ng Iloilo. Iginit nila ang agarang aksyon ng pamalaan dahil ramdam na umano ng kanilang sektor ang bigat ng mataas na presyo ng petrolyo at mabagal ang paglabas ng tulong. Isinagawang tigil pasada isang araw matapos ngang ipasuspende ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang fare hike. Samantala, tiniyak naman ng Metro Manila Development Authority na nakaantabay na ang kanilang Emergency Operations Center upang bantayan ang sitwasyon at maiwasan ng malawakang abala sa transportasyon. Ayon kay General Manager Nicolas Torre III, minomonitor na nila ang mga lugar na inasahang nagkakaroon ng mga protesta at posibleng disruption sa public transport. Gayunpaman, sinabi ng general na hindi nila inaasahan ang malaking epekto ng tigil pasada sa daloy ng transportasyon sa Metro Manila. Sa kasalukuyan, wala po silang nakikita ang kakaibang sitwasyon at natiling normal ang biyahe ng mga commuter. Kaugnay pa niyan, ipinahayag ng ilang transport group ang pagkadismaya matapos suspindihin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ipinatupad na fare hike. Ayon kay Pasang Mazda President Obet Martin, nirerespeto nila ang desisyon ng Pangulo ngunit pinagsisihan pa rin ang suspensyon. Aniya naintindihan ng mga commuters ang hirap ng mga driver at ang dagdag gastos ng kanilang tinatahak. Marami anyang commuters ang nakakaunawa sa problema ng mga tsuper, kaya nagtataka ito kung bakit ang Pangulo hindi sila umano nauunawaan. Binanggit din ni Martin na ang mga drivers patuloy na nagseserbisyo sa kabila ng tumataas na presyo ng langis at umaasa siyang makahanap ng balanseng solusyon ng pamahalaan upang matugunan ang pangangailangan ng parehong commuters at transport sector. Kaugnay pa rin po ng balitang yan, mga kabumabakay, update po tayo. Ito hong pagsisimula nga ho ng transport strike. Pag-arangkada ho ng transport strike ngayong araw, sabay ho na pagtugon nitong si Pangulong Marcos sa kita ng mga driver at sa sahod ng mga mananakay. Ito ho yung patuloy na panawagan ngayon ng mga grupong nagsasagawa nitong tigil pasada. May live report si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Jai, umarangkada ngayong araw ang nationwide transport strike o tigil pasada ng mga tsuper upang igiit sa pamahalaan ang pagpapababa ng presyo ng krudo sa pamamagitan ng permanenteng pagtanggal ng value-added tax o VAT at excise tax sa mga langis. Nakiisa ang iba't ibang transport group sa Metro Manila at mga probinsya para ipanawagan din ang pagbasula sa oil deregulation law upang muling ma-regulate ng gobyerno ang mga oil companies. Kasabay nito, hinihiling din ng mga tsuper ang 5 pisong dagdag pasahe upang mawi sa kanilang kita. Matatandaang nakatakda sanang ipatupad ngayong araw ang dagdag pasahe batay sa naunang anunsyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board noong Martes.
Ngunit ito ay binawi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon. Ayon kay ACT Teachers Representative Antonio Tino, tila scripted umano ang pagbawi sa pisong dagdag pasahe at wala ring sapat na suportang natatanggap ang mga drivers. Dagdag pa niya, hindi rin sapat ang ibinibigay na ayuda dahil mabilis lamang itong nauubos at hindi nito natutugunan ang pangmatagalan ang epekto ng krisis. Iginiit ng mambabatas na pawang band-aid solution lamang ang mga ganitong hakbang, lalo't hindi patiyak kung kailan matatapos ang krisis sa langis. Suportado rin niya ang panawagan ng mga tsuper na lubhang naapektuhan ng sitwasyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ng Representative Antonio Tino. Hindi talaga tinutugunan ito, sinusuportahan natin yung panawagan nila sa pagtaas ng pasahe. No? Parang nagpapogi si Pangulong Marcos kahapon na meron ng inaprubahang napakaliit na nga na pagtaas ng pasahe ay kagyat namang binawi. So parang scripted lang no? Para magka-pogi points sa publiko, pero wala namang sapat na suporta o ano pa mang tulong na binibigay sa mga driver. Kahit naman sino maintindihan na yung pamasahe na hindi mo itataas kung mananatili ito sa 12 pesos, for example, ay hindi na ito sasapat kung ang krudo ay nasa 100 pesos o mahigit. Samantala, sa pakikipag-usap naman natin sa mga grupo ng mga commuters, dito rin sa nagpapatuloy na transport strike, nanawagan ang Para Commuters Network sa pangunguna ni Rain Desaca na dapat sabay tugunan ng pamahalaan ang mababang kita ng mga driver at mababang sahod ng mga manggagawa na siya ring mga mananakay. Anya, kapag tumaas ang pamasahe, dapat ay may kaakibat din itong pagtaas sa minimum wage. Dagdag pa ni Desaca, parehong apektado ng krisis sa mga driver at commuter, kaya't sinusuportahan nila ang mga panawagan ng transport groups. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Rain Desaca ng Para Commuters Network. Ang expected dapat nila ngayon magtataas na ng 14 ngayon Thursday. So, ang estimate dagdag 200 pesos sana sa kita. Dahil binawi na nga ito ni Marcos, mas bababa pa ang kita kasi tumataas ang presyo ng langis. Pero dapat parehas na tugunan ni Marcos yung poverty income ng mga driver at yung poverty wages naman ng mga manggagawang commuter at ng mga maralita. Ano po ibig sabihin Ibig sabihin po dapat taasan ng pamasahe sa mga jeep, taasan ang sahod ng mga manggagawa. Taas ang minimum wage sa 1,200 na living wage. Dahil sa ganung paraan po, sabay na tataas sabay niya na matutugunan yung krisis na nangyayari. Sa gitna ng transport strike, Bombo Genesis, Bombo Jai, nakaantabay naman ang mga backup vehicle mula sa pamahalaan sakaling may mga ma-stranded na mga pasahero. Sa pinakahuling tala ng Metropolitan Manila Development Authority, nananatiling maayos at normal ang daloy ng trapiko sa unang oras ng implementasyon ng transport strike. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority General Manager Nicolas Torre III, alas 5 pa lamang ng umaga ay nakamonitor na ang kanilang Emergency Operations Center sa Metro Base at wala silang naitalang stranded na commuters sa kasagsagan ng morning rush hour. Patuloy naman ang isinasagawang interagency monitoring upang matiyak ang maayos na daloy na transportasyon sa buong araw. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radyo Bombo. Sa kaugnay pa rin pong development, malaki umano ang epekto sa biyahe ng mga provincial bus ang pagsususpinde ng taas pasahe na inunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Provincial Bus Operators Association Executive Director Alex Siage, maraming kumpanya ang hindi makapag-operate dahil hindi nila kakayaning sustentuhan ang kanilang gastusin at kulang din ang kita. Dagdag pa ni Yage, hinihintay lamang nila ang written order mula sa Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa mga susunod na hakbang ng naturang grupo. Ngunit sinabing wala silang magagawa kundi sumunod sa utos na inilabas. Nanawagan din sila ng konkretong hakbang ng gobyerno na mararamdaman ng mga nasa sektor ng transportasyon at hindi lamang itong tinatawag na band-aid solutions.
Sa bagay ito, kuha pa tayo ng mga karagdagang balita na tinutukan ng ating news team. Itong mobility assets ng Armed Forces of the Philippines nakahanda na rin kung sakaling kailanganin bunsod yan ang transport strike ngayong araw. May report si Bombo Bea Piniza. Nakahanda na rin ang mga mobility assets ng Armed Forces of the Philippines kung sakali mang kailanganin ito ng publiko. Bunsod ng inulunsad na tigil pasada ng ilang transport groups ngayong araw. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, mahigpit na ipinapatupad ng militar ang close coordination nito sa mga lead agencies na siyang nangunguna para maibsan ang epekto ng transport strike sa mga mananakay. Ani Padilla, kung kailangan man ng augmentation mula sa militar, nakahanda hindi lamang ang mobility assets ng Hanay, ngunit maging ang mga standby units ng Armed Forces of the Philippines para magbigay assistance. Kasunod dito, sinabi rin ni Padilla na hayaan muna ang mga lead agencies gaya ng Philippine National Police na pangunahan ang pagbibigay ng mga assistance gaya ng libreng sakay at maging ang pagpapatupad ng seguridad ng mga isinasagawang kilos protesta kasabay nito. Pagtitiyak naman ng sandatahang lakas ng Pilipinas kung sila man ay itap ng mga katuwang na ahensya ay agad silang magtatalaga ng assets at personnel. Sa mga ganitong sitwasyon naman, yung ating NCR command is in close coordination with these lead agencies. So as the need arises na kailangan natin mag-augment and assist, andyan dyan po yung ating mga units that are on standby for these purposes po. Well, sa ngayon, yung lead agencies muna natin, ang frontliners natin dito, no? So naka-standby yung mga assets natin. When the need arises na kailangan nga natin mag-augment, naka-prepare naman tayo for that. Kaugnay naman ito, nakalatag na ang mobility assets ng pambansang pulisya para naman sa kanilang libreng sakay bilang tulong na rin sa mga mananakay ngayong araw. Maliban dito, humigit kumulang 180,000 na miyembro ng Philippine National Police ang nakatalaga bilang tagapagpatupad ng seguridad at police visibility lalo na sa ganitong sitwasyon. Samantala, asahan naman na patuloy na isinasagawa ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang kanilang mandato na protektahan at pag-ingatan ng pambansang seguridad at maging ang soberanya ng bansa. Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, ito si Bombo Bea Piniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! 12 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Balikan po natin mamaya ang issue kaugnay pa rin po dyan sa nagpapatuloy na transport strike o tigil pasada. Sa ibang balita muna tayo, ibinunyag ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando na may mga lumalabas na impormasyon ukol sa posibleng pagpapalit ng liderato sa Kamara de Representantes. Sa isang panayam, sinabi ni San Fernando na may naririnig siyang mga alingas-ngas ng tensyon sa loob ng House of Representatives na may kinalaman sa Unity o National Unity Party. Kung babalikan ay una pong nagpahayag ang naturang grupo ng kanilang pagkadismaya sa liderato ni Speaker D habang pinag-iisipan na rin ng grupo na umalis o kumalas sa majority. Ayon sa mambabatas, may ilang concern ang National Unity Party na posibleng dahilan ng kanilang pagkadismaya sa kasalukuyang liderato, ngunit tumanggi na rin siyang maglabas ng dagdag na impormasyon ukol dito. Natanong din ng mambabatas kung sino ang posibleng papalit kay House Speaker Faustino D kung sakaling magkaroon man ng kudeta sa loob ng Kamara. Anya, wala siyang impormasyon kung sino ang gusto ng majority na ipalit sa kasalukuyang lider at iginiit na hindi dapat ito ang pagtuunan ng pansin dahil mas mahalaga anya ang pagtugon sa pangangailangan ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino lalo na't patuloy ang tumitinding krisis sa produktong petrolyo. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, aminado si mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na walang kasiguraduhan kung magpapakita o sisipot si Vice President Sara Duterte sa nakatakdang pagdinig ng House Committee on Justice sa dalawang impeachment complaint laban sa kanya. Sa isang panayam, sinabi ni de Lima na walang ideya ang komite kung sisipot ba ang pangalawang Pangulo, lalo't may karapatan siyang i-waive ang kanyang appearance. Gayunpaman, kunesyon ng mambabatas ang kawalan ng akmang kakatawan sa pangalawang Pangulo kung magdedesisyon man na hindi ito haharap sa mga serye ng pagdinig. Paliwanag ni Representative de Lima, walang magiging partisipasyon ng mga abogado ng pangalawang Pangulo sa naturang pagdinig, malibang lamang sa pag-assist sa kanya. Papayagan din silang manatili sa loob ng hall, ngunit limitado lamang ito anya sa pag-monitor sa kabuuan ng proceedings, sa pag-witness at pag-observe sa takbo ng pagdinig. Tanging mga miyembro lamang ng komite anya ang may karapatang magtanong sa mga lalabas na testigo at magsuri sa mga dokumento sa ligyan sa kanilang tungkulin na pag-aaral sa dalawang complaint. Tanong ng batikang mambabatas, paano naman tutugon ang pangalawang Pangulo sa mga aligasyon kung hindi siya haharap sa pagdinig?
Hindi rin siya mabibigyan ng pagkakataon niya na questioningin at buweltahan ang mga alegasyon na ibinabato laban sa kanya. Kaugnay pa rin po niyan, nanindigan din si Political Science Professor Antonio Contreras na kailangan pa rin ipagpatuloy ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte kung sakaling magbitiw man siya sa pwesto bilang pangalawang Pangulo. Ito'y sa gitna pa rin ng patuloy na pag-usad mga reklamo laban sa pangalawang Pangulo kung saan nakatakdang ang simulan ng Kamara ang hearing sa susunod na linggo. Ayon kay Professor Contreras, bagaman maaring maiwasan ni VP Sara ang isa sa mga penalty na tuluyang pagkatanggal sa pwesto kapag natuloy ang impeachment trial sa Senado, hindi dapat anya matatakasan ng pangalawang Pangulo ang isa pang penalty. Ito yung perpetual disqualification o habang buhay na pagbabawalang humawak ng posisyon sa gobyerno. Inihalimbawa ng profesor ang isang empleyado ng pribadong kumpanya na hagawa ng sexual harassment na upang maiwasan ang reklamo ng kumpanya ay pinili na lamang niyang mag-resign. Ayon kay Contreras, maaari pa rin gumawa ang naturang kumpanya ng akbang-hakbang upang mapigilan at mapanagot ang naturang empleyado tulad ng pagpapadala ng sulat sa iba pang kumpanya upang huwag siyang tanggapin o pagkahain ng criminal complaint sa isang local court. Ito ang dahilan kung bakit kailangan magpatuloy pa rin ang proceedings kahit pa magdesisyon si Vice President Sara na magbitiw sa pwesto sa kalagitnaan ng hearing o trial. Git ng batigang profesor, pangunahing layunin ng impeachment ay ang mapigilan ng posibleng impeachable official na muling makakatakbo at magkaroon ng posisyon sa gobyerno kahit na ito ay napatunayang guilty sa pamagitan ng isang impeachment trial. Sa iba pang balita na tinutukan ng ating kasamahan, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tiniyak naman ang matibay ng mga silid-aralan at tuloy ang ayuda sa gitna ng oil crisis. May report si Bombo Annalise Subirano. Pinapalakas ng pamahalaan ang pagtutulungan sa mga lalawigan, lungsod at local government units upang mapabilis ang pagpapatayo ng mga silid-aralan na mas matibay at moderno ang disenyo. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos bisitahin kaninang umaga ang Maribeles National High School sa Bataan. Ayon sa Pangulo, kayang tumagal ng mga bagong classroom hanggang magnitude 8 na lindol at 300 kph na lakas na hangin at may 20 years warranty. Mas mabilis din umano ang produksyon nito. Samantala, palalawakin pa ang programang Yakap at iba pang serbisyong pangkalusugan sa pamamagitan ng dagdag pondo ng PhilHealth matapos maibalik ang 60 billion pesos sa budget. Sa gitna ng krisis sa langis dulot ng tensyon sa Middle East, tiniyak ng Pangulo na may sapat na supply ng langis at pagkain sa bansa habang naghahanap ng alternatibong mapagkukunan at paraan upang mapababa ang presyo ng mga bilihin. Magbibigay rin anya ng subsidiya ang pamahalaan sa mga sektor na apektado, kabilang ang transport workers upang hindi sila malugi kahit pansamantalang ipagpaliban ang taas pasahe. Dagdag pa rito, inatasan ng Pangulo ang lahat ng ahensya ng gobyerno na magbawas ng 10% sa konsumo ng enerhiya at pinalalakas ang paggamit ng solar power upang makatipid at mabawasan ang pressure sa power supply ng bansa. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. There's a directive for all government institutions to reduce 10% of their energy expenditure. But many have already taken the initiative. Kung titingnan ninyo, solar was already becoming very, very popular. Dahil nga, it's free energy. Ang one time lang ang bayaran, you buy the actual solar panels, you install it, minsanan lang yun. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 20 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update ho tayo, magkakabombo mula po sa Philippine Coast Guard. Magde-deploy ang Coast Guard ng hanggang sa 17,000 mga personnel sa buong Pilipinas para ho sa Uplan, Biyaheng Ayos, Semana Santa 2026. Ito ay upang matiyak ang kaligtasan ng publiko, masigurong ligtas sa mga pantalan at biyahe ng mga sasakyang pandagat sa gitna pa rin po ng inasang pagdagsa ng mga pasahero sa Holy Week. Kalakip nito ay natasan na rin ni Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan ang lahat ng Coast Guard district stations at substations na itaas ang antas ng alerto at tiyakin ang tuloy-tuloy na patrol operations
at mga inspeksyon sa mga pantalan at mga barkong bibiyahe. Kabilang dito ang mahigpit na pre-departure inspection para mapigilan ng posibleng overloading, pagpapatupad ng maritime safety regulations at pagsigurong walang nakapagpuslit ng mga kontrabando sa tulong na rin ng iba pang mga law enforcement agencies. Pinapatiyak din ni Admiral Gaban na mayroong 24/7 monitoring sa mga passenger vessel at mga natukoy na nautical highways o ito yung mga rutang tinatahak ng mga barko, lalo na sa mga pangunahing inter-island routes sa western at eastern seaboard. Magdadeploy din ng Philippine Coast Guard ng K9 units sa mga pantalan para mapigilan ang anumang illegal activities. Inatasan din ng Coast Guard Chief ang search and rescue units, medical teams at deployable response group na mag-standby sa lahat ng pagkakataon upang agad makatugon sa anumang maritime emergencies. Kasama ng Philippine Coast Guard sa pagpapatupad nito ang Armed Forces of the Philippines, ang Philippine National Police, Philippine Ports Authority, maging ang Maritime Industry Authority at local government units na may saklaw sa mga pantalan. Sa iba pang balita, mga kabombo at Star Nation, nanawagan naman si Representative Sara Ilago na Gabriela Party List na tuluyan ng tanggalin ang 12% value-added tax o VAT at excise tax sa mga produktong petrolyo. Ayon kay Ilago, hindi sapat ang pagbibigay ng emergency powers sa Pangulo upang kontrolin ang presyo ng langis dahil ang tunay na makakatulong ay direktang pagtanggal ng buwis na nagpapataas ng presyo sa merkado. Sa kasalukuyan, inaasahang tataas muli ang presyo ng gasolina at diesel ayon yan sa mga kumpanya ng langis. Ang dahilan ay ang patuloy na tensyon sa pagitan ng United States, Iran at Israel na nagdudulot ng pagtaas ng presyo ng crude oil sa pandaigdigang merkado. Batay naman sa datos ng Department of Energy, ang presyo ng gasolina sa Metro Manila ay nasa 70 pesos level na kada litro ngayong Marso, habang ang diesel naman ay mas mababa na kaunti. Kung aalisin ang VAT o itong value-added tax at excise tax, tinatayang bababa ng hanggang 12 pesos kada litro ang presyo ng petrolyo na malaking ginhawa naman yan para sa mga motorista at sektor ng transportasyon. Samantala, ang House Committee on Ways and Means naman na pinamumunuan ni Representative Miro Kimbo ay nagpahayag ng suporta sa panukalang suspensyon ng excise tax upang maprotektahan ang mga consumers. Gayunpaman, iginiit naman ni Representative Ilago na hindi lamang suspensyon na kailangan, kundi tuluyang pagtanggal ng buwis upang magkaroon ng pangmatagalang solusyon sa problema ng mataas na presyo ng langis. Meron na ho tayong 23 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali, mga kabombo. At tulad ho ng ating nababanggit sa inyo kanina, balikan po natin ng issue ho ng transport strike. Itong tigil pasada na sinisimulan na ho ng grupo kaninang umaga. Makakausap po natin ang isa po sa mga lider ng grupo ho ng mga commuter, ang grupong Commuters PH, si Sir Paul Eclavea. Siya pong nagsisilbing technical officer ng Commuters PH. Magandang araw sa inyo at welcome sa Bombo Radio Philippines. Ginoong Eclavea, Sir, si Bombo Genesis at Bombo Jai po ito. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Hello po, magandang tanghali po sa atin. Thank you so much. Thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News. Magandang tanghali po sa inyo. Kamusta ho yung monitoring ho ninyo sa mga kapwa ho ninyo commuter, sa mga miyembro ho ng Commuters PH? Ano pong epekto ho nitong tigil pasada, malawakang tigil pasada ngayon sa inyo, sir? So, yung mga tigil pasada po talaga, pag binabantayan namin, syempre yung una natin nakikita, yung mga commuter na walang nasakyan, no? Pero ang panawagan po naman talaga ng mga tsuper, taas presyo para makatulong po, no, sa napakataas naman talaga na presyo ng gasol ngayon. 100 plus, 80 plus na po yung gasol ngayon. Halos ang take home pay na lang ng mga tsuper, 300 per day. So, ang talaga pong solusyon naman talaga is support for mass transport, mass public transportation, no, galing sa gobyerno sana, yung subsidy. At ang hiningi na lang po namin talaga para sa mga commuter is medyo magtiis. Kasi hindi po tayo makarating dun sa magandang public transport ng walang hirap. Pero, And, opo, bago nito, ayun, sir, bago ho nito, inanunsyo ni Pangulong Marcos yung suspension pansamantala, doon sa supposedly ipapatupad ngayong araw na fare hike. Anong take ho ninyo dito? Affected ba mga commuter? Pabor ho ba kayo doon sa suspension? Anong take ho ninyo? Medyo ipit po kasi, no? Pag hindi po tayo nagtaas, wala namang kikitain ng chopper. Pero pag masyado naman po mong mababa, ang
ang nagdudusa naman yung public transportation namin. Gusto po sana namin taasan yung fare dahil medyo matagal na po talagang dapat nag-fare hike. Pero kasabay sana nun, taasan ang sahod para makapag-afford pa rin ang commuting public natin sa Pilipinas. Dapat talaga masuportahan ng gobyerno ang mass public transportation. Kinukulang na po talaga tayo. Makikita niyo naman kahit hindi transport strike, ang tagal ng pila, ang haba ng pila sa carousel, sa train, pati sa mga bus natin. Makikita niyo naman po, kinukulang po. At yung ibang mga sasakyan natin, talaga namang napakaluma na. Medyo 30 taon na po, 30, 40. Yung ibang mga jeep talagang nung isa pang mga nangalimang dekada na po yung mga lumang jeep talaga. So dapat po talaga mag-overhaul na. Pero hindi sa pag-iipit ng mga tsoper. Dapat talaga sinusuportahan ng gobyerno yan. So, more or less, naiintindihan ng mga commuter yung sitwasyon ngayon ng ating mga tsoper. Kaya ho sila nagsasagawa ng tigil pasada. Sana po nagkakaintindihan kasi hindi naman lahat updated. Magkaintindihan lang po sana. Kasi kaya lang naman sila po protesta kasi malamang hindi na po sila napapakinggan. Hindi na po sila naririnig yung mga hinain nila. Na totoo naman. Meanwhile, may mga kababayan po ba tayo na based sa monitoring ko ng Commuters PH ay stranded ng ilang oras na mula pa kaninang umaga? Sir Paul. From this morning po, wala po kaming update to lunch. Pero kaninang umaga po, meron po talagang mahipit. I think yung libreng sakay na i-deploy po sa may mga malalaking areas, Commonwealth, EDSA. Pero hindi po kami sigurado dun sa extent ng libreng sakay program kung ilan ba yung natulungan. Pero sa ngayon, medyo ipit po talaga kung magko-commit kayo. Lalo na mamaya, sigurado. Okay. Bombo Jai, may dagdagang katanungan kay Sir Paul. Sir, you've mentioned nga yung mainly affected dito yung ating public transports, ating transport operators. Itong usapin ng suspension of fare hike, you think this policy is sustainable in the long run? I think in the long run, sustainable naman siya as long as supported siya. Pag nag-fare hike kasi, dapat kasabay nun, taas sahod. Kasi hindi naman pwedeng nagtaas tayo ng presyo pero walang taas ng panggastos. Sinong gagastos nung tinaas natin? But kami po sa commute, ang suporta po naman talaga namin is public transportation. So, in line with that, suportahan po natin yung mga tsuper. Dahil pag suportahan natin sa kanila, masusuportahan natin yung public transport. Dili siguro na lang po pag nagkakainitan dahil wala nang masakyan, maintindihan nating lahat na kulang naman talaga kahit walang transport strike, kahit na normal na araw para sa normal na Pilipino. Napakatagal mag-aantay. Kung sabihin natin QC, papunta ka ng Mandaluyong, halos 1.5 oras pero hindi naman talaga ganun kalayo, Okay, so you're saying, sir, na kulang pa rin, hindi pa rin enough. So ano sa tingin nyo yung enough contingency measures na pwedeng ibigay ng ating government, maliban dito nga sa libreng sakay, and some transport operators would say na ito ay isang band-aid solution lamang. Ano sa tingin mo dito at masasabi mo dito, sir? Totoo naman po na band-aid solution. Ang long-term solution po talaga dyan, pagdating sa public transport planning, is supporting our mass transit movements. So, subsidy ng gobyerno pagdating sa jeepney, sa bus, pag-install ng tren, yun po, hindi po yun madaling gawin. Talagang ang paplanuhin doon, mga 10 taon, baka mas matagal pa po pagdating sa atin. So, talagang long-term, sana mag-invest na tayo sa mga public transport para hindi na tayo masyadong umaasa sa kotse. Yan na nga yung mga apektado ng presyo ng langis. Kaya talagang malaking ginhawa po lalo sa lahat sa totoo lang. Magko-commute pati sa mga tsuper. Lahat po makatulong kung mag-subsidize tayo ng public transport.
And yung pagdating dun sa excise tax sa langis, actually, yun po isa ding sinasabi namin ngayon. Kasi yung excise tax sa langis, emergency powers man, pwede, madaling ginhawa po yun, no? Parang para mabigyan ginhawa agad yung mga tao natin. Oo, kasi mostly, sir, sa ating mga commuters, may mga transport operators nagsasabi nga na, for example, 15 pesos yung binabayad ng pasahero and yung pamasahe ay 13, kusa na lang nila na binibigay, hindi na kinukuha yung sukli dito. So, does this shows ba na nagpapakita yung vulnerability ng ating government sa hindi pagkaroon ng preparedness pagdating nga sa ditong kasing cases like itong pagkakaroon ng crisis sa Middle East na affected nga tayo dito? Opo. So, yun nga po. Parang kailangan din ng foresight, no? Kailangan ng makita mo ng onte kung ano yung mangyayari. So, dapat pagdating doon, ang investment natin para hindi tayo sobrang tinatangke nung pagtaas ng presyo ng langis is yung alternative sources of fuel din, isa po yan. And then, yung pagsuporta po ng mga public transport system. Kasi talagang, kumbaga siya yung ugat ng ating syudad. So, Metro Manila, palabas ng Metro Manila, mga karatig bayan. Isang paraan o kahit 5 paraan, kailangan nilang pumunta. So, kailangan natin ng solusyon para sa problema to. Na ngayon makikita natin po na may butas talaga, no, na hindi may tawid dahil kulang yung tulong, dahil wala tayong suporta. At talagang pag sa panahon ng krisis, doon natin mararamdaman kung gaano kakulang. So, now, more than ever po, kailangan natin ng suporta, no, ng gobyerno din. At ng isa't isa, kailangan natin ng tulungan. Okay, thank you so much, Sir Abambo Genesis. Okay. Sir Paul, maraming salamat. Thank you for joining us ngayon pong tanghaling ito. Ingat-ingat po kayo, sir. Sige po. Ang nagsisilbi pong technical officer ng grupong Commuters PH, si Ginoong Paul Eclavea, mga kabombo. Kaugnay pa rin po sa ating nagpapatuloy ngayon na tigil pasada o transport strike sa malaking bahagi po ng ating bansa. Orasyon natin, meron na ho tayong 29 minutes na lamang bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa ibang mga updates tayo, nagsampa ng reklamong cyber libel atong si Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. sa Makati City Prosecutor's Office laban kina Attorney Levy Baligod at dating Bicol Party List Representative Zaldi Co. Ayon sa kalihim, ito ay kaugnay ng umano'y maling pag-uugnay sa kanya sa isyu ng mali-maletang pera na ibinigay daw sa ilang individual. Ang hakbang na ito ay kasunod ng mga pahayag nitong si Zaldi Co noong nakalipas na taon na nagdudugtong sa Department of Agriculture sa mga alegasyon na maanumalyang importasyon ng bigas, sibuyas, asukal at maging ang importasyon ng isda. Mariing itinanggi ni Secretary Joe Laurel ang mga akusasyon at iginiit na walang basehan ng mga ito. Sinabi rin ng kalihim na ang pagsasampa ng kaso ay bahagi ng kanyang pagtatanggol sa reputasyon at upang matiyak na ang publiko ay hindi maliligaw sa maling impormasyon hinggil sa sektor ng pagsasaka. Samantala, nabatid sa datos ng Justice Department na tumaas ng 18% ang bilang ng mga kasong cyber libel mula 2024 hanggang 2025. Karamihan ay kaugnay ng mga opisyal ng gobyerno at mga pahayag sa digital platform. Samantala, ayon po sa Philippine Statistics Authority, bumaba sa 12% ang presyo ng sibuyas mula Enero hanggang sa Marso ng taong kasalukuyan, bunga ng mas maigpit na monitoring naman ng Department of Agriculture. Kaugnay pa rin po sa usapin ng 18 dating mga sundalo, 10 sa kanila ay pumirma o lumagda sa affidavit na inihanda ng National Bureau of Investigation. Ayon sa ulat, ito'y matapos ang hiwalay na panayam ng National Bureau sa mga nasabing individual bilang bahagi ho ng kanilang investigasyon. Kaugnay ito sa alegasyon na may dinalang maleta ng pera ang ilang Marines o ilang mga dating sundalo para sa umunoy pamamahagi pamamahagi sa ilang opisyal ng gobyerno. Sinabi ni Attorney Levy Baligod na nagsisilbing abogado ng mga dating sundalo na pirmado na ang mga affidavit ngunit hindi pa ito na isusumpa. Samantala, iniintay pa ng kampo ng mga dating sundalo ang pagpapatawag ng National Bureau sa natitirang 8 individual. Sa makaragdagan pang balita na tinutukan ng ating news team, ang Department of Justice ipinauubayan na sa Ombudsman at 3 malversation case laban yan kay Senator Joel Villanueva. Ang resolusyon ng kagawaran, maaari namang ibasura ng tanod bayan.
Naritong buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Ipinaubaya na ng Department of Justice sa Office of the Ombudsman ang mga reklamong malversation laban kay Senador Joel Villanueva. Sa isang panayam, ibinahagi ni Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez na tanod bayan na ang magdedesisyon kung anong hakbang o aksyon ang kanilang mga gagawin sa naturang reklamo. Aniyaya, ang ombudsman ang pinal na magsusuri rito upang matukoy kung may sapat na bang dahilan at ebidensya para iakyat o ihain bilang mga kaso sa kukulang korte. Aminado siyang hindi Department of Justice ang may jurisdiction sa kaso, kundi Office of the Ombudsman sapagkat ang sangkot na opisyal ay higit salary grade 27. Paliwanag ng tagapagsalita na sinimulan lamang sa kaguran ang investigasyon o preliminary investigation nang italaga at i-deputize sila ng Tanod Bayan para sa naturang mga reklamo. Kaugnay niyan, ating pakinggan si Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez. Yung kaso po na to, because they involve an official with a salary grade of 27 or higher, ombudsman po talaga may jurisdiction. Why? Because under the law, all cases, all officials falling under the jurisdiction sa Sandigan Bayan will have to be investigated and prosecuted eventually by the ombudsman, by the Office of the Ombudsman. So sinimulan lang po dito yung investigation because alam po natin na deputize ang DOJ prosecutors by the Office of the Ombudsman pursuant sa Memorandum of Agreement ng Ombudsman and DOJ. Pero at the end of the day, kailangan po i-transmit, i-endorse itong mga cases na to sa Office of the Ombudsman para po sila ang magkasarili nilang assessment kung talagang worth filing in court. Pagtitiyak naman ni Department of Justice Secretary Frederick A. Vida na patuloy ang kanilang koordinasyon sa pagitan ng Office of the Ombudsman. Makasisiguruan niyang agaran ipinadadala o itatransmit sa Tanod Bayan ang mga reklamo o kasong hawak ng kaguruan may kinalaman sa manumalyang flood control projects. Itiyakin raw ng Justice Department na walang mapapending na sa kanilang tanggapan lalo sa oras na mayroon ng resulta sa ikinasang mga investigasyon. Narito naman at ipangyan ang kalihim ng Department of Justice na si Secretary Frederick A. Vida. Sa flood control, I think let's wait until siguro latter part of this week or early next week. No? We're coming up, we're consolidating. Basta ganito po, sa DOJ, ang rule namin, of course, deputize kami ni Ombudsman. Wala pong mapepending sa amin. Pag ready na po kami with our recommendations, with our findings, we transmit it already to the Office of Law. Subalit, inamin din ang kalihim na ang anumang resolusyon ng Department of Justice prosecutors ay hindi automatic iaakyat ng ombudsman sa korte o Sandigan Bayan. Mariaan niya kasing ibasura o i-deny na o disapprove ng Tanod Bayan ito sa hiwalay o sariling pagsusuring isasagawa kasunod ng pag-iimbestiga na ng kaguran. Muli si Secretary Frederick A. Vida ang kalihim ng kaguran ng katarungan. No? As of now, we cannot yet tell you details, no? Kasi 'di ba until the ombudsman approves it or disapproves those findings, 'di ba? Hindi pa 'yan pwedeng isalang sa korte. Kasi pwedeng isalang sa korte pag merong findings na may kakasuhan. Pag ang findings naman ay walang kakasuhan dahil walang basihan, walang ebidensya or dinisapprove ng ombudsman, hindi 'yon ipa-file. So, ano lang ho, sensitibo lang ho tayo sa karapatan din ng iba't ibang anak. Nagulat live mula dito sa Department of Justice. Ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang mga updates tayo, inaprubahan ng House of Representatives ang House Resolution number 905. Ito ay humihiling sa mga bangko at remittance center na pansamantalang i-waive o bawasan ang transaction at remittance fees para sa mga Pilipino. Yan po sa gitna pa rin po ng patuloy na pagtindi ng tensyon dyan sa may gitnang silangan. Sa cloud din po nito ang kanilang mga pamilya. Inihain ni Majority Leader Sandro Marcos layunin po ng resolusyon na maibsan ang pasanin ng mga overseas Filipino workers sa gitna ng pagtaas ng presyo ng langis at epekto nito sa transportasyon, kuryente at pangunahing bilihin. Binanggit din ang dagdag na gastos sa online transactions at mga remittance lalo na sa work from home o ito yung compressed work week setup. Pinayuhan ng resolusyon ang Bangko Sentral ng Pilipinas na tulungan ang pagpapagaan ng gastusin sa panandaliang panahon
upang matulungan ang mga manggagawa sa harap pa rin po yan ng global economic pressure. Sa iba pang balita, tiniyak naman ng Philippine Coast Guard ang pamamahagi ng tulong sa mga mangingisdang nagtutungo sa West Philippine Sea na labis na apektado sa mga serye ng big-time oil price hike. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Cayabyab, dinala na ng iba't ibang supply sa mga mangingisda sa karagatan gamit ang ilang Philippine Coast Guard vessel. Isinagawa ang misyon habang kasalukuyang nangingisda ang mga ito at sa kahabaan doon ng West Philippine Sea kung saan dinalhan ng mga ito ng food supplies, non-food items at ilang produktong petrolyo. Kabilang sa mga naunang nabigyan ng tulong ang mga mangingisda sa Capon Grande, Zambales at mga mangingisdang nagtutungo sa iba pang maritime features sa ibang o sa pinag-aagawang karagatan. Magpapatuloy ito sa mga susunod na araw at ayon kay Cayabyab kung saan inatasan na ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hilgavan ang lahat ng Coast Guard stations na tumulong sa pamamahagi ng tulong sa ilalim ng Intensified Community Assistance Awareness Rescue and Enforcement Program. Sa ilalim nito, naatasan ang 16 Regional District ng Philippine Coast Guard sa ating bansa na tumulong sa pamamahagi ng tulong. Alinsunod yan sa program ng mother agency nito na Department of Transportation, ang ahensyang nangunguna naman sa fuel subsidy program para sa sektor ng transportasyon. Meron na lamang po tayong 18 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Mga senador muli pong nagpahayag ng reaksyon kaugnay doon sa pagsuspinde ng taas pasahe sana o itong fare hike para sa mga jeepney. Yan at ibang mga balita sa pag-uulat ni Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, nagpahayag ang ilang senador ng kanilang reaksyon matapos na suspinde ni President Ferdinand Marcos Jr. na ang sanay taas pasahe sa publikong sasakyan, partikular na sa mga jeepney drivers, dulot ng patuloy na pagtaas na presyo ng langis. Ayon kay Senator Amy Marcos, tila naguguluhan siya sa desisyong ito ng Malacanang. Aniya, minadali pa umano ang Senado na ipasa ang panukalang magbibigay kapangyarihan sa Pangulo na pansamantalang bawasan o suspindihin ang buwis sa langis upang maibsan ang pasanin sa taas ng presyo ng petrolyo, ngunit iaatras naman umano ang dagdag pasahe para sa mga tsuper. Question pa ng senador, dapat umanong pag-usapan ng maayos ang mga isinasagawang hakbang ng pamahalaan upang hindi nalilito ang mamamayan. Ayon naman kay Senate President Vicente Tito Soto III, ang pagbibigay ng subsidiya sa sektor ng transportasyon ang pinakamabisang paraan upang maibsan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng langis. Isinusulong naman ni Senate President ang tuluyang pagbabasura sa oil deregulation law upang muling ibalik sa pamahalaan ang kapangyarihang magtakda at magkontrol sa presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa. Aniya, napapanahon na upang makialam ang Estado dahil sa direktang epekto ng krisis sa labas ng bansa sa bulsa ng mga ordinaryong Pilipino. Samantala, matapos i-adapt ng Kamara ang Senate Bill 1982, ipinaalam ni Soto sa plenaryo ng Senado kahapon na ipapadala ito sa Palasyo Malacanang para malagdaan ng Pangulo. Kung sususpindihin na ang excise tax sa langis, mababawasan ang presyo ng gasolina ng 11.2 kada litro at 6.272 naman kada litro sa diesel. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Pia Cayetano. To DOF, for gasoline, the decrease will be 11.2 pesos. Okay. And for diesel, the decrease will be 6 pesos and 72 centavos, Mr. President, per liter. Nag-uulat live mula dito sa Senado, ako si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ng Qatari Defense Ministry ang pagtama ng ilang Iranian missiles sa pangunahin nitong gas facility sa northern coast. Batay sa report, pinuntirya ng Iran ang malalaking pasilidad sa Ras Laffan Industrial City, isang liquefied natural gas hub sa naturang bansa. Tinatayang aabot sa 5 missile ang bumagsak sa naturang lugar kung saan isa rito ang tumama naman sa mahalagang oil facility. Sa ngayon, wala pang ulat kung gaano kalawak ang naging pinsala, ngunit sinabi naman ng ministry na nagdudulot ito ng malaking perwisyo sa gas facilities sa mga residente at iba pang industriya sa lugar. Nagdulot din ito ng malawakang sunog. Tinukoy naman ng Qatari Defense Ministry ang naturang pag-atake bilang direktang banta sa national security ng Qatar. Hindi pa naglalabas ng opisyal na pahayag ang pamahalaan ng naturang bansa kung maghihiganti ito sa dinanas na pag-atake. Matatandaang una na ring nagbanta ang Iran na idinama ito ng regional energy facility sa Middle East kasabay na pagsisimula ng giyera sa naturang rehiyon.
Kaugnay pa niyan, inakusahan naman ng Iran ang Israel na pag-atake sa South Pars gas field at bilang ganti inaglunsad ito ng missile strike sa Qatar at Saudi Arabia. Iniulat ng Qatar Energy ang malawakang pinsala habang na-intercept naman ng Saudi Arabia ang 4 na ballistic missiles at isang drone attack. Itong South Pars ay pinakamalaking natural gas deposit sa mundo ay pinaghihiganti ng Iran at Qatar. Tumindi ang tensyon, nagtaas ang presyo ng Brent crude sa mahigit $108 per barrel at naapektuhan ng global stock markets. Kasabay nito tinarget ng Israel ang Central Beirut, pumatay sa ilang matataas na opisyal ng Iran, kabilang ang intelligence minister na si Ismail Khatib. Bilang tugon, naglunsad ng Iran ng missile attack sa Israel na nagdulot naman ng unang fatality sa West Bank at umabot sa 15 ang nasawi doon. Sa Lebanon naman, tinatayang 900 ang nasawi at 800,000 ang nawala ng mga tirahan habang mahigit 3,000 naman ang nasawi sa Iran mula Pebrero 28. Kumalat na rin ang digmaan sa Iraq at Gulf states at nagbabadya ng matinding epekto sa pandaigdigang enerhiya at seguridad sa rehiyon. Bombo Sports News. Sa ating sports news at para po sa NBA fans, hindi pa rin po nakapalag ang Los Angeles Clippers sa nangungulelat na New Orleans Pelicans matapos nitong danasin ang 15-point loss sa score na 124-109. Hindi o naging sapat ang 25 points, 8 rebounds at 2 steal ng NBA star na si Kawhi Leonard upang agawin ang panalo matapos ang big-time comeback ng New Orleans Pelicans. Hawak kasi ng Clippers ang 40-26 lead sa pagtatapos po ng unang quarter. Ngunit sa 3 magkakasunod na quarter ay pinilit ng Pelicans na burahin ang kalamangan. Nagawa naman ito ng nangungulelat na team sa pangunguna ng guard na si Trey Murphy III, nagwawa ng 23 points, 7 rebounds at 3 steal. Naging malaking tulong din ang 25 points ng big man na si Saddiq Bey sa naturang comeback. Sa kasalukuyan, mga kabombo, hawak na po ng Los Angeles Clippers ang 34-34 na win-loss record, habang ito pa lang ang ika-34 na panalo ng New Orleans Pelicans. Dako na ho tayo sa balitang tinutukan ng ating mga provincial station, pero bago ho yan ang orasyon natin, meron na lamang ho tayong 13 minutes bago po sumapit ang 1:00 ho ng hapon. Ilang grupo ho ng transport sector dismayado sa pagbawi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa dagdag pasahe sa mga pampublikong sasakyan. May update naman po dyan at exclusive report ang Bombo Radio Dagupan. Dismayado ang ilang grupo ng transport sector sa pagbawi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dagdag pamasahe sa pampublikong sasakyan. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Jaime Aguilar, ang Secretary General ng National Confederation of Transport Workers Union, sinabi nito na hindi tanggap ng kanilang grupo ang pag-anunsyo ng Pangulo na pagsuspende sa pagtaas ng pamasahe. Aniya, ipinapakita lamang ng gobyerno na hindi nila alam ang gagawin upang matugunan ang krisis ng langis sa bansa. Git niya doble at triple ang ipinatong sa presyo ng produktong petrolyo, subalit ibinabaon pa sa utang ang kanilang hanay. Kung ayuda lamang aniya ang itutulong sa kanila, ay hindi ito pang matagalang solusyon, pagkos ay band-aid solution lamang. Katulad na lamang ng fuel subsidy na ilang araw lang mapapakinabangan. Nakikita rin ni Aguilar na ang kanilang isinusulong na service contracting program ang pangmatagalang solusyon para sa kinakaharap na paghihirap ng kanilang sektor. Ani Aguilar, nakita na nila ang naging impact ito noong 2022 at masasabi nila na mas makatutulong ito. Dito lang napapatunayan talaga na hindi nila alam paano talaga re-resolve itong problema natin. Bagamat ito ay welcome para sa mga mananakaw, ay ipapasanan nito ng mga transport workers na napakatindi na ng paghihirap na dinadanas. Samantala, ayon naman kay Ariel Lim, ang presidente ng National Public Transport Coalition, kung hindi man nila sila mabibigyan ng agarang tulong, kusa nang ititigil ang transportasyon sa bansa at hindi na kinakailangan pa ng transport strike. Git niya, hindi kakayanin ng mga tsuper na patuloy na mag-abono para lamang sa pagpapagasolina upang makapasada lamang. Dito na niya binigyan din na gusto man nilang ipagpatuloy o magbigay ng serbisyo sa mga mananakay, subalit mayroon naman silang pamilya na kailangang buhayin araw-araw. Alawagan sa Malacanang, dapat pinag-aralan nila muna maigi bago nila tinanggal. Kasi parang pinakamasakit sa lahat, pinaasa umasa kami at pinaasa yung mga tao tapos biglang ganito ang sitwasyon. Para sa Bombo Network News, narito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat.
This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Diyan naman sa bahagi ng Western Visayas, ang Iloilo City may sariling fuel subsidy para sa libu-libong public utility jeepneys at tricycle drivers. May report ang Bombo Radio Iloilo. Posible nang masimulaan sa susunod na linggo ang ibibigay na fuel subsidy ng Iloilo City Government para sa tinatayang 1,700 na mga drivers ng public utility jeepney at 2,000 na mga tricycle drivers. Ito'y matapos na inilatag na sa mga drivers ang guidelines para sa distribusyon ng fuel subsidy coupons bilang tugon sa krisis sa langis na resulta ng tensyon sa Middle East. Sa panayam ng Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Iloilo City Mayor Isa Treñas, sinabi nito ng assistance sa ilimitado lamang sa mga drivers na nag-ooperate sa lungsod. Ang bawat rehistradong jeepney unit ay tatanggap ng subsidy coupon na base sa master list ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ang distribusyon na idadaan sa kanilang mga kooperatiba na pag-alaman na naglaan ng 3 million pesos ang city government para sa fuel subsidy kung saan 1,500 ang halaga ng subsidy coupon para sa mga PUJ drivers at 500 pesos hanggang 1,500 pesos naman para sa mga tricycle drivers. Samantala, itinakda sa Marso 23 ang deadline ng pagsumite ng mga rekisitos para sa unang batch ng mga benepisyaryo at kapag na-verify na, agad ding ibibigay ang subsidy coupons. Yesterday, the mayor convened our transport sector to clearly present the guidelines for the distribution of fuel subsidy coupons funded by the Iloilo City government. And she emphasized to the different transport association na itong fuel subsidy is exclusively intended for our Iloilo City-based operators. Si Joy Fantilaga Gorsal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Kung marami sa mga transport group ang nag-nice po ng dagdag pasahe, ang transport group doon naman po sa may Bicol region hindi raw sang-ayon doon sa dagdag pamasahe. Yan at pang mga report sa pag-uulat po ng Bombo Radio Legazpi. Naniniwala ang isang transport group sa rehiyon ng Bicol na pasakit para sa mga pasahero ang dagdag pasahe sa lahat ng public utility vehicle sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langisa. Ayon kay Tanggol Pasada Network Bicol spokesperson Renato Piolino, sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, hindi dapat ipasa ng gobyerno sa mga commuter ang epekto ng mataas na presyo ng mga produktong petrolyo. Minungkay rin niya na maaari namang alisin ang excise tax at value-added tax sa mga produktong petrolyo habang tumitindi ang tensyon sa gitnang silangan sa halip na isang fare hike. Kinalugod din niya ang hakbang ng gobyerno na bigyan ng kapangyarihan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na suspindihin ang excise tax sa gasolina. Dagdag ng opisyal na kung ito ay agad na ipapatupad, hindi na nila kakailanganing manawagan ng dagdag pasahe at hindi na rin maipapasa sa mga commuter ang pasanin na kanilang dinadala. Humingi rin ng paumanin si Piolino sa mga commuter na naapektuhan ng fare hike dahil lahat ng Pilipino naman umano ay apektado ng digmaan sa gitna ng silangan. Dagdag na pabigat po yan sa mga mananakay. Ang suggestion po namin, bakit hindi na lang tanggalin yung excise tax at IVAT? Dahil yung excise tax po, 6 pesos po per liter ang kinakalta sa amin. Plus 12% na IVAT. Bakit po hindi pag-aralan ng gobyerno kahit pansamantala o talagang hindi nila kayang tanggalin? Pansamantala na mayroong krisis sa ngayon sa Middle East. Unang-una, okay lang sa amin. Pero ang iniisip namin, yung mga mananakay. Samantalang kung tatanggalin nila pansamantala yung excise tax, yung oil deregulation law at IVAT, kahit hindi na kami humingi ng fare hike. Mula rito sa impilan ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang ating mga katutubong atin ng Boracay, nagrally sa harap ng Department of Agrarian Reforms sa umano'y iligal na pagbawi sa lupang ibinigay sa kanila. Narito ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Kalibo. Kinalampag ng mga miyembro ng Asosasyong Boracay Ati Tribal Organization o ABATO ang harapan ng Department of Agrarian Reform o DAR Aklan upang ipanawagan ang kanilang pagtutol sa umano'y iligal na pagbawi ng kanilang Certificate of Land Ownership Award.
Kasama ng grupo sa kanilang rally ang mga leader ng Ati community, mga madre at iba pang sumusuportang grupo kasama ang retiradong empleyado ng Dar Aklan. Ang marcha protesta ay nagsimula sa Kalibo Katedral papuntang Dar Provincial Office na naglalayong ipanawagan at igiit ang karapatan nila sa lupang nakalaana para sa kanilang komunidad sa bahagi ng Barangay Manok-Manok, Boracay. Kinundi na rin nila ang naranasang harassment sa kanila ng mga Blue Guards na nagbarikada sa kanilang property kahit na walang kaukulang eviction notice. Samantala, sinabi ni Grace Kimpo, retired employee ng Dar Aklan, na suportado niya ang kausa ng mga katutubong ati sa Boracay at naway makonsensya ang tanggapan sa kanilang ginagawa. Nabatid na iginawad ng DAR ang mga klowa sa mga miyembro ng ati community noong 2018 upang magkaroon sila ng sariling lupang masakahan at matitirhan. Bahagi ito ng prioridad noon ni Pangulong Rodrigo Duterte na isailalim sa rehabilitasyon ang Boracay. Binawi ang mga klowa ng Administrasyong Marcos sa isang kautusan noong January 29, 2024 matapos matuklasan sa pagsusuri ng lupa na hindi angkop ang lupa para sa pagsasaka. Nilagdaan ito ni DAR Secretary Conrado Estrella III at iniutos ang pagpapaalis sa mga katutubong ati at pinaboran ang reklamong inihain ng mga private land developer. Kung may konsensya sila, dapat tulungan nila because as of this time, as I stand here, they are considered agrarian reform beneficiaries. Dapat yung serbisyo mabibigay pa rin sa kanila. Diba? Kung ano yung karampatang na ibibigay sa ibang beneficiaries all over the country or in Aklan, dapat ipaabot ng kanda. Pero as it is, wala eh. Si Grace Kimpo, retired employee ng DAR Aklan, sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM stations gamit po ang ating mga social media page mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ng mga programa ho ng ating mga provincial stations gamit ang ating mga sarili ho nilang social media page. At dyan sa may bahagi po ng Mindanao area, sa mga kababayan po natin dyan sa may Davao Region, nariyan po Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Sa siyudad ng Cagayan de Oro, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para ho sa mga Butuanon, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Diyan naman sa may probinsya po ng Sarangani at mga katabing lugar, ang Bombo Radio General Santos. At para sa mga Ilonggo speaking na nakatira dyan sa may Mindanao area o nakabase dyan sa may Mindanao area, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano na riyan, ang ating news, music and entertainment station Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope.
Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Sa takna sining alauna, balik diri sa pagpangalagad sa bombo na isuunto sa gyapon ko punin mong bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kuturan kag dugang sa dugang pagin sining mga balita kag impormasyon. Sa karon sige ang validation sa occupancy nagapanigayon sa house to house survey, no, ang Iloilo City Local Housing Office para nga mapasiguro nga ang mga beneficiary bala sa mga relocation gani, no, ang mga duta kag balay sini Banwa amo ang aktwal nga nag-okupar, no, sa aton sini nga mga kabombo kay ang iklo nakabaton sa reports nga wala nang ginaisaran ang mga propiedad nga ginaward sa mga beneficiaries, may man ginaparkilahan, may man gani sini Banwa nga ginbaligya sini nila ang ila sining orang mga ginpang award sini sa ilang balay kag duta. Sa aton sini karon niya nga mga kabombote bangod sini mayara sa ginapanigayon nga occupancy validation survey ang Iloilo City Local Housing Office. Kaupod dire nga ginorganize ang Homeowners Association sa kada relocation site nga registered man sa DSUD o kung DHSHUD sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Standby kay istoryanta ang dugang sinikaron nga mga impormasyon. May kantanan sa sining nasambitan karon iyang pagpatigayon man sang pagpanghusisa sa nga iklo, no, sa aton sining nga mga kauturan. Sa subong sa aton sining nga mga kabombo, no, sandig sa pagsulundan sa Urban Development and Housing Act of 1991, dapat wala ni ginabandonar, wala ginabaligya, wala ginaparkilahan ang duta o kon housing nga gin-award sa isa iya ka beneficiary for socialized housing. Ang paglapas sa sining nga provision kaangay sang abandonment or wala pag-occupy sang awarded house o kon ang lote, isa ka violation sa nasambitan sining nga programa. Gani ang Local Housing Board pagkatapos ang validation process sang Iloilo City Local Housing Office, nagdesisyon nga i-revert o kon ibalik ang abandonado o kon bakante sini nga mga duta sa syudad. Kay ti kinahanglanon gid ini Banwa mo sa nga aton sini mga kuturan, hilabi pa nga kon pananglitan niya magpatigayon sa mga nagakigo sini karon niya nga mga proyekto, dapat mayara sang sayluan ang mga utod ta nga maano sila ma-relocate sila. With this, we have on the line Attorney Peter Jason Milyare, ang head sa Iloilo City Local Housing Office. Attorney Milyare, sir, si Bombo Cham, ini-live ikaw sa Bumbuanay sa Udto. Good afternoon. Afternoon, Bombo Cham, kag sa mga taga-palamitisang Bombo Radio. Alright, Attorney, kumusta na karon ang inyo siniyang pagpanghusisa, pag-counter-check, pag-survey house to house sa sining mga beneficiaries naton sa socialized housing, Attorney?
Yes, sir, no. Mayong hapon sa tanan. Sa Subong, may hiyara kita nga 46 no ka relocation sites. Pero sa na-create ang local housing office, may hiyara kita 35 nga existing na nga mga relocation sites. So since wala kita sang available nga verified nga data, what ang ginugras ang aton opisina, nagkanda kita sa occupancy validation. Gina house-to-house survey naton, sino gid balagay listang sa tanan sa block lots nga sa relocation sites. And then after that, now mag-gather ang data, gin-perform naton ang homeowners association no para ma-involve ang communities man sa aton decision making processes kag gin-capacitate sila kay sila mismo na nakabalo kung ang naga-start na beneficiaries pa or hindi, buyers or hindi, or nga wala may naga-start, no? So gapungko na sila sa aton master listing or rectification. Isa-isa naton nga ang sa listahan ni si Mr. A di ang nakabutang pero sa pag-occupancy validation naton si Mr. B. So mamal na sila kay iridiro na siya, napatay na sa unang ang original beneficiary or hindi gani ay ginbakal na sa unang neighbor namon si Amuni pero subong iba na. No? So dira naton matukiban gid. And then we implement the policy sa creative board. Ang direksyon subong naton no under sa administrasyon ni Mayor Raisa, sakto mo na gid naton ang housing programs. Nga when you say housing program relocation site, kinaistaran. So may na-discover kita no sa occupancy validation nga mga bakante nga lupa or mga units or gin-abandon na inang walang tukuran lang nila sa ang ilang nga fence or iba gani wala gid fence no may gamay lang nga the wall being makita nato ang ginumpisa sa una pero ginpabayaan man to no so after the mayara so 10 years 5 years no gina-recommend na mo ni kay board nga i-revert so mayara kita 453 ka mga abandoned lots kag vacant gid gani wala gid natukuran for so many years. Then para i-award din naton sa mga mas nagakinahanglan especially sa project affected naton yung mga ISF, mga danger zones, mga nasunugan nan. So out of these 453 gani 93 pa lang gid ang reported kago successfully reverted no by virtue of resolution ni local housing board. So mayara pa kita nga damo pagid because pahatag gid kita notice ang reversion, naga-appeal pa na, nagatuhaw na sila, naga-appeal, claim no sa isang award no. So hindi ba sa isigida gid. All right. So far, attorney, kumusta may mga na-confirm na bala kamo nga indeed nabakantihan pero awarded ina siya, ginaparkilahan or worst ginbaligya niya, sir? Yes, sir. Damo na kita nga na with papers na with survey data, with notice sa ila. So damo naman aton nga na revert no 93 na kabilog, 453 ang vacant pakag abandon kag ongoing ang reversion. So kay may ibang nga claimant mo normally na nagatuhaw na sila nga mambal sila ay wala gid kami na servants ang notice kasi because wala kada sugnobra naton ginatapik naton sa wall or sa tungpad balay sina ginasisi naton barangay ginadakal naton kopya ang huwas nga muni nga mga units i-revert na sang board na. Magluwas sa reversion, attorney, may other pagid sila bala nga sarang atubangon sa sining lapas sa aton sining iyang pagsulundan abi or sa aton sining layi kiti beneficiary sila gin parkilahan nila iya ginabandonar nila gin baligya nilang ila sining ginhatag sang gobyerno sa ila, attorney Malgaran. Yes sir. Actually, under the law, nakabutang Section 14 sa RA 7279 nga ang housing unit or ang award from a social housing program, dapat hindi siya ibaligya, hindi siya i-alienate, hindi siya pag-iparentahan.
So ang violation dira no gina-consider na siya actually nga professional squatting. So pwede ka na filean case no. Kaya lang wala na to ni gina-resort gid no do last option na siya sa pinaka-last naton kung hindi na gid ma-suppress naton ang kaya ang goal lang man is i-plastaron ta mo ang housing programs. So wala nato ni gina-resort because gina-deem ini nga anti-poor. So wala kita gid file gid. Pero ultimately kung medyo hindi nagidya bala masarangan, lagi kami sa mapa-strengthen sa aton anti-squatting no nga policies. Again no ang tumutuyo lang naton as per instruction ni Mayor Raisa nga plastaron ta ang housing. When we speak of housing nga ginaisaran, ginatitigan, ginapalaga nila, makita naton nga kung progresibo aton syudad ang mga panimalay naton, ang mga pumuluyo no, makita man naton nga naga-progreso man, naga-experience man sang progress no. So that's why nga under the pasilong program ni Mayor Raisa ginatinguan tangang relocation site, may mayo nga access road, may access sa health services no, ginapabutangan niya gid sang health center, dason may ara ka access to education and eskwelahan. So ang amon niya no because of this no nga tuyo ni Mayor kami no nga mangita ng device even matakos bala anong kalayuon pang relocation site nga ini sa pinakalapit ni eskwelahan no para i-feature nason no kaga when you go to the relocation site may makita ka gid no nga mga bakante pa. So ga-reflect ina sa aton management no sa amon nga ati wala gid na enforce ang pulisiya nga dapat istaran ini no kung di pag-istaran for number of years dapat yun na lang kay i-award sa mas kinahanglan. All right. Now, Attorney, isa pagid ka concern nga luyag man naton ipalabot nahibaluan naton nga maayo ang tinutuyo ni Mayor Inday Raisa Triñas, but base bala kon amo sining mangin balasihan ay pwede gali ito ti mabugsok naman kami diri sa Doburo Bakante dio parang when the time comes makitaan kami sa ICLO sa Iloilo City Local Housing Office di basi kung pwede kami mahimo nga mangin beneficiary tapos ti pagkadaso naman lain naman to nga pamilya ang mabugsok to kag amo man lang isa sa mga ginatawag kung sa nagali ng term professional squatter or informal settler attorney amo gid na aga ka no even sa una no ba sila no nagsaton sa una, pila lang ng bato, no? Tapos bigla lang sang i-validate sa local housing, nagdamo na. Yes. So ang servan mo nga number of houses, nag-increase man. So ga-deplete na imong available nga relocation site. So amo na nga i-strengthen gid naton pag gid ang mga amo nang ginatinguhaan namon. And naton ordinance or may measure kita against anti-squatting no ordinance naton kinahanglan ipasaron na gid parang ang kutod nitong may tali na kami sir, may na-record na kami nga similar sina nga ara siya sa listahan sa relocation supposedly awardee wala niya ginistaran kay dito siya sa may creek tatlo yung structure to sa creek mamuna bala so dapat i-implement na gid naton ang what is kung ano ang insakto para nga fortunately no mabuhin man ma-eradicate aton informal settlement. Kay ti rason sa iban attorney if I may add nga ti diriya lapit ang hamon pala nga buhian mo dalon gamito sa relocation site kaya kalayon ayo na nato ya doble mga hamon sina nga senaryo bla attorney Malihari amo gini aton di na rason no sa ang Iloilo City gamay siya nga syudad no despite ara kasalanit may access kay gid no so sa imo nga pangawin so in short, kung lang tawon mo, tanan nato yung relocation site in city, wala na kita kay never ginamon gina-advocate nga may outside city, no? Nga iban nga mga LGUs, ila relocation of city, hindi sa sulod ng ila syudad. So aton nga relocation site within the city, nga kung lang tawon mo, well, traffic lang siguro, pero may access ka gid, no? May ginagyan sang public utility jeepney, no? So hindi ka gid totally displaced. No, so ang claim nila ay layo sa akon pangabuhian no apart from that nagaparis kita sang livelihood
no, damo nakita gina access ng mga livelihood program kag gina-award sa aton mga homeowners. No, we have the weaving, we have the sewing, we have the mga taripa pa later on, no, nga ma-start na. May kita meat processing nga gina-work out. So, damo-damo nga mga livelihood nga pwede paglapit ato na location kahit sir sa mga basic services, no. Sa taka location kahit tama kalapit sa CPU, no. Ang layo tama lang actually ang Lanit, ang River Plains, ang Hiswania, ang Mega World, but still, no, may mga nagasulod na nga mga transportation dito. So amo ginamon man nga ginatutukan. Before wala pa na tubig ang Lanit, pero gini-start istorya naton ang sa Metro Pacific nag-pipeline sila dito, nag-serve na sila water, nag-distribution na sila sang tubig dito. So these are the things nga gina-work out naton kay gusto naton nga under the pillar subong ni Mayor Isa, the rising livability nga livable aton na location site, no, kay ang ginagamit, if I may quote gani termino ginahambal ni Mayor Isa, ngayon, no, if you provide a house, no, sa aton sa families, naga-end ang cycle of poverty, no, may space na sila, may roof na sila where they can dream, no, with their family. So ang tuyo ta lang tipigan, istaran, ano, kaya ang purpose ang housing naman is istaran, hindi nga pabayaan lang, hindi nga pag i-reserve lang later on pilakad lang may kwarta na amo pag-istar nila or hatag sa kabataan nila para istaran. All right. Sige. With this, Attorney Milyari, sir, thank you so much sa imo sining tiyempo nga gin hatag diri sa Bombo Radio. Saluwat, good afternoon. Thank you very much, good sir. Dari wavit si Attorney Peter Jason Milyari, ang head sa Iloilo City Local Housing Office. Amo niyang isa sa mga ginapangatubang man nga problema karon sa Iloilo City Local Housing Office. Why man gin deny diri ni Attorney Milyari, but nagakatabo, no, sa aton sini nga mga kasimanwa. Ti inang mga rason kuno iya nga di kay kumulayo, kumuabusiniti ang syudad sa Iloilo, diri na gani iya ang ila sining within the city na ang mga relocation sites, no? Kung may medyo layo-layo gid man, hindi man gid siya mahambal naton nga layo sa kabiasnan o kon sa sibilisasyon. Sa aton sini nga mga kabumbo, gali kiti mayara gid ako kaisa sa aton sini nga mga kasimanwa nga ti ginabuligan na sang gobyerno hindi pa iya makomporme. No? Sa aton sini nga mga kabumbo, pero mas patal ang ginahimo sang pila ka mga ginbawian sang nasambitan sining gin-award sila nga duta man din akong balay nga natukiban nga ila sining nga ginapa-arkilahan, ila sining ginabandonar, o kon ila man sining nga ginbaligya. Pinang bawi na ini karon mga kasimanwa, kag bangod sa sining pagpangbawi, mas damo pa nga mga deserving nga mga taga-syudad sa Iloilo ang maka-occupy o kon sarang nga ma-awardan sining lote, no, sa aton sining mga kabumbo. Why man sang malain sining nga tinutuyo ang mga opisyalis naton sa gobyerno, di kunti kapara man lang sa kayuhan, galing may pipilagid lang iya, no, nga nagapamintaha gid na sa aton sining mga kasimanwa. Bantayan naton kay may padayon pa sini ang nasambitan sini karon nga pagpang-survey sa bahin iya sang Iloilo City Local Housing Office. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon, police reports, si former Mayor Badong di Binagracia gali may nabungguan pagin nga iban sini nga salakyan antes pa man to nagluntad to nga nabungguan niya tong nagasinggol nga motorsiklo. Kag hibalon taman later on sa aton sini magkasimanwa kay madamo sa nagapamangkot diri sa aton hatagan ta sa nagakigo sining tulupangod, no? Ano ginman balang sistema sinadiri sa online sabong ano yung mo nagapamangkot kay may isa kuno ka event kagapon kay ginpauntat pero ginpadayon man liwat kuno. Balikan tayo niya pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum.
problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo. Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo. Ipabombo. Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natunggan kag solusyonan, ipabombo. Ipabombo. Dili lamang sa number 1, the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Fast Paradyo Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits, kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Kung nagaluto, mas maayo gid nga tabunan o kontakluban ang kaldero agud makakinot sa tubig. Bangod, mas nagabuhin ang evaporation kag mas madasig nga nagainit ang tubig. Ang may taklob nga kaldero nagatrap sang heat nga Plazuela de Iloilo. Billboard of Activities for March 15 to 21, 2026. It's the return of your favorite oldie goldie songs this weekend. Kaupo ng retro band sa concert at the Plaza. Mangininyo, umpisa alas 6 gabi sa Marso 21, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa March 22, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latona sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 22, ukon umpisa alas 10 ang aga, ang may luya nga mag-avail sang Sacrament of Reconciliation o kunang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas.
magdesignar sang baso o kun water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kun yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Maggamit sa mga energy efficient nga mga appliances agud makakinot sa kuryente. Ang simple nga pagkinot sa konsumo sang kuryente may dako nga kontribusyon sa pagpahagan-hagan sa operasyon sa mga planta nga nagagatong sang fossil fuels agud makaproduce ang enerhiya. Ang sobrang nga paggamit sang fossil fuels ang may kontribusyon sa climate change. Kung magbakal sang appliances para sa sulod balay o kung sa opisina, mangonseho gid sa dealer kung sa diin ang mas makakinot sang kuryente. Makabulig man ini sa imo nga makakinot sa balayran sa kuryente. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatuga 25 minutos sa nakaligad sa takna sining nga launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa nga bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Ining salakyan nga ginamaniho ni former Mayor Divin Gracia sa Banwasang Kalinog. Matapos kinabungguan adtong single nga motorsiklo nga kamatay gid sa nga biktima, ginapayag nga may nabungguan pag ini siya nga iban kag ang mga biktima desidido sa pagpasaka sa nagakigo man sini nga kaso. Plus may mga salabton man ining anay alkalde sa bahin karon sang Land Transportation na Office. Standby kay check naton ang dugang nga mga balita kag impormasyon kaupod man sa kay Bombo Jomar Villa Driman sa aton sini karon iyang pagpangalagada. By the way, sa aton sini nga mga kasimanwati ang Philippine women's football team no nag-qualify makahampang liwat sa FIFA Women's World Cup matapos kag ginluto sining Uzbekistan sa score nga 2-0 sa elimination round dito iya sa may Australia. Congratulations gid sa women's or Philippine women's football team nga naka-qualify karon. No, sarang naman ini nga magpakinapasundayag ini sa FIFA Women's World Cup. No, sa aton sini nga mga kabumbo. O balantayan man ining mga atletang Pinoy karon nga naga-represent sa nasambitan sining team. Check na naton this time balita ni Bombo Jomar Villa driman sa aton sining pagpangalagad. Ano pagin ang mga naulamid sa sining pagbinungguanay or lain pagin niya sa malayo ng lugar na bungguan pagin sa kanay alkalde? Bombo Jomar sa report, please go ahead. Ginalantaw sang otoridad nga may mga mapag-on sining ebidensya sa pagpasaka kaso, no? Patok direct kay former Mayor Salvador Badong de Marigracia Jr. matapos ngayon siya ang naka-aksidente sa may distrito sang Haro, no? Ang nasabit sa nga anay alkalde ang una man nga gin-report nga nakabunggo sa isa ka individual na kahit and run sa may Pasil Nulsin na Iloilo Bombocham. Sa nablag lang sa rinti ang biktima sini ang ginbawian sang kabuhi, no? So samtang ini siya ang nagapalagyo pakadto diri sa may syudad. Pag-abot sa may distrito sang Haro, ini siya ang nakabunggo pagit, no, sa isa ka motorsiklo kung sa rinti ginakabig sining total wreck, you know?
ang ining motorsiklo nga nabungguan man sang anay alkalde, no? So based diri sa aton sa dikaron nga pagpangusisa diri dugang sa otoridad sa pagpanguna diri ni Patrolman Kudo, ang traffic investigator, no, si Patrolman Genesis Japit Kudo, yagin payag nga ang ining biktima ang nagpabutyag, no, sa pag-willing sini sa pagpasaka sang kaso batok diri sa anay alkalde kag ginalantaw sini kani nga may ara sang mga mapag-on sa ebidensya nga gin-establish diri, no, ang otoridad kag sang sining nasambit sining biktima. Kaya ang senaryo sini Bumbocham after this na natabo dito sa may Pasel Nyorsen madasig, no, ang pagpadalagan sini while approaching diri karon sa may bridge dira sa Kasbla, no, sa may distrito sang Haro, kung sa diin ang ining salakyan nag counterflow, no, so ginlakad yaning Center Island kay bala mo dira sa may Takas Bridge going sa may area sa Ungkal flyover, may Ulo Island na nastunga. Kung sa diin naglapaw ang salakyan kagin saklam ang linya sining driver sa motorsiklo ginkilala diri kay alias Geno o kon Gino, no. Kung sa diin sunod diri sa panaysayon mismo sa biktima, madasig ang pagpadalagan sa salakyan sang anay alkalde rason nga sa makapangaman kag binungguan gid, no, ang ulo sang motorsiklo nga kunang taon nagkalakakas niyang yasining nga mga flarings, no, ang headlight kag kunang taon ti total wreck gid, no. May mga nagkalatapik pa ganito nga mga piyesa sa motor sa bumper, no, sa sining Ford Raptor nga ginaparegyaan diri karon sang anay alkalde. Sunod diri sa otoridad base sa investigasyon after nga nabungguan niya ni ang driver sa motorsiklo, yun ta, no, do pila ka kilometro sa yudan sila sa motorsiklo kag didto nga umatras ang pick-up sa punto nga ti base kun para hindi magyud-yod, no, pag atras sa Bumbocham pinakurbot pagid kuno, no, pinakurbot sa pagdalagan kag sumaylo sa piyak sining lane linakad din naman ang Center Island kag sumaylo balik sa sining linya tubtob nga nakalabot sa diri sa may Ungka flyover diri sa Balom kag do diri na siya na intercept karon sang katapo sang otoridad lakip sini ang City Mobile Force, no, as aton sini nga mga kabumbot. Sunod diri kay Patrolman Kudo, isa sa mga gina-prepare nila sini karon ang statement sang witness kung sa dinti nakakita sa nasabit sini karon nga insidente Bumbocham kag at the same time kung lantawon ang senaryo duway sang nakita, no, duway sang may nakita sini nga sign nga do nagpundo siya o kung do na naog sa sasakyan nga ginulikid niya to ang sini nga nabungguan. So dito nga nakita nga duway sang intent, no, nga magpundo ini siya kag buligan to abi kung sino to nga sini nga na salakay. So isa pa na sa ginalantaw sa nila nga makabulig dugang sa pag-file sang nagakigo sining kaso, no. Maybe posible next week, no, ma-file ang kaso batok diri karon sa anay alkalde pagi sa regular filing nga pag violate, no, kun ining kaso sini ang reckless imprudence resulting to physical injury kay tinakangkon ini sa nasilain sining pila sing lawas, may pila sa dughan tugan sang aksidente sini kagiban sining parte sa lawas, no. Lakip man ang damage to property bangod sa sining nagkalduba sini, no, nagkala damage sining motorsiklo sang nasambit sini nga individual Bumbocham. Ang biktima ang nagpayo na sa ospital kag ang ginahulat na subong amo ang attachment sa sining medical report, no, Bumbocham agod nga ti makumpleto na kag mapasaka na ang nagakigo sining kaso. Adisi dito ang kampo kag ti duway pa man sang sign abi, no, nga do hindi na nila pag-file ang kaso kay tiko na tawon ang natabo to sa may Pasel nyulusin na nga may napatay to nga driver ka motorsiklo ang nag-ariglohanay, no, sa balor sa diga basubara 300,000 agod nga hindi na mag-file sang kaso
pero sa sining ikaduha sining nga natabo ang nabungguan sa kanyang alkalde nagpabot siya nga desidido kag may dako sini kurong tsansa no nga madutlan sang kaso ang anay alkalde. Ari blado si patrolman Genesis Japet Kudo ang traffic investigator sang ma-interview diri sa Bombo-Radio. So for now sir, oo, gid sila nga ma-file gid sila kaso. So na on process ng ila sa makakuha sila sa medical legal certificate attachment sa aton sa pag-file sa case. Kung ka maglantaw, dako posibilidad nga madutlan sa kaso? May posibilidad man sir kay base sa aton pag-imbestigar, may nakakuha man ta witness nga nakakita sa area kag willing man to siya maghatag sang iya pidabit. Okay. Pero ang pag niya sir, pag bunggo yato, nakita nga nanaog pa siya ginbalikid yato or diretso siya. According sa aton witness sir, sa pag-initial namon nga pag-istoryahanan, pagbunggo niya wala gid siya nagpundo. So pag in-drag niya pa several meters ang motor sang biktima, ginatrasan niya kag magbalik sa piyak nga linya. So wala man siya nanaog or nagin-check man lang ang sang motor, wala. O busilingon duay isang sign nga ginbulikan niya or do na ang nakita diri naglagyo gid siya. Yes, amugin na ang nakabisa na nakakita ang gid ya. Pag-hit, lakat dayon, wala lang may nabungguan. Okay. So bali kun lantawon ang witness nga ni willing siya, may pidapit na sa sir. Sir, may ara na may initial na kami nga kuha sa iya. So subong iwi padungan ni sila namon sang complainant para at least dungan na lang pag-file sa kaso kung ara na medical legal. Pero saan o ma-file estimated mo labing kaso? Subong sir on process na kaloyan makuha by next week. Pwede gid siya guro next week para na siya. Kung matikayon, available man eh? Yes sir, available man siya. Oo, available man siya. Pila piyansa niya? Ay ko idea sir. Anyway, ang matabo sini nag-regular filing na mo. Kay ang aton suspect is at large na. Oo, kay na-release saya sang New Lucena tungod kay nag-ariglo sila dito. And then wala man siya naton tawag ning makustody sa aton kay dito sa New Lucena. And then wala man siya ma-inquest kay tungod nag-expire man ang reglementary period niya which is 12 hours na batian si Patrolman Genesis Japet Kudo ang traffic investigator bumutsam sang matigayon interview sang Bombo-Radio. Magluwas ni sa kay alias Gino nga na bungguan man may mga video man gani no nga ginapalabot diri sa aton nga may pila pagid sini ka mga driver man sa salakyan pribado sini nga salakyan ang na-encounter man no ang ining anay alkalde that time no sa natabo ning insidente bumutsam sang ini siya ang nagapakadto diri sa syudad no may video gani nga ginapahayag overtikan ni former mayor ay ni salakyan kagugulpi pumundo no ting ibanton do nakadismaya bumutsam pero tay duay man gid sang formal complaint sining nga gin-file amo lang ni no sa sining natabo ning aksidente nga pagkasalakay ni sa kay LSD no dira sa area sang Takas aro
kagatong sa may Pasel ng Lucena nga ti naging settle dem lang to, no? Pagi sa paghatag sa isang financial sa pamilya sa karon nga Lucena matapos nga gibawian sa kabuhi ang ining tema dito sa may banwa sa Lucena, Iloilo. Kag mismo man, no, ang Land Transportation Office kay ti ang ila sinada nga nakita nga posible nga may ara sang revocation sang driver's license, no? Kasi kung basihan ang natabo ni Smeria sang Pasel ng Lucena, mga 3 kilometros ba, no? Ang ginyudyudan suno sa pulis sang motorsiklo hasta nga nag-separate, no? Hasta nga nabilin to sa kilid sa dalan. Bumutsam sa dente sa luto gani sa kay Director Giduspan sa LTO nga tinakita dra, no, nga isa sa mga ginabasihan sa ground sa revocation bangod nga naglawig pa, no, ang ginyudyudan sang motorsiklo kag naglayo ang ining nakatunggo sa biktima hasta nga natigayon ini siya nga na dakpan intercept karon sa bahin karon sang otoridad. So, let's see, no, kung ang ining insidente naman sa Maria Santa Cruz ang makabulig pa ni, no, kung paano nga ti patubang ang anay alkalde sa possible revocation sa iya sining driver's license Bumutsam. All right. Ti lain man na iyang lain naman iyang tubangon sa anay alkalde sa bahin iya sang mga ginpangbungguan niya. Lain man niya ang pangatubangon niya sini sa bahin naman karon sa Land Transportation Office. Kay ti ining pag-angkon sang driver's license hindi niya right kundi isa ini ka pribiliyo. Any moment nga maka-committer ikaw sa violation sarang niya nga masuspend or sarang ini mabawi ang pribiliyo simo nga makaangkon ikaw sa driver's license mo. So bangod sa sining mga insidente, dako ang tsansa, dako ang kaygayunan sa pananawan sa kapulisan nga posible may aragin sa mga tubangon man yang lain pagid nga pinalidad sa bahin karon sa LTO ining former Mayor Bombo Jomar. Siya mo na ang ginalantaw sa karon Bombo Champ, no? Kay kun sa parte sang Land Transportation Office LTO, no, tigin na sokos kanin nila naman nagaka-aksidente nga ang nakabunggo ay ganin nalagyo. No, nga ara man ganin sa scene. Porte sa case niya ni former mayor, muna nga natabo nito sa pay area sang Pasel ng Lucena. Diri pa siya dakpan sa Meharo, no, so do kalayo na kuno sang sining area kung sa din natigayon ining driver nga nakabunggo nga natigayon nga madakpan sang otoridad Bumutsam sa aton sa nga mga kabunggo. So nang taon pa niya, no, kung anong lugar sa karon nga mangin senaryo kay ti suno man ganito ya sa kampo sang anay alkalde ang nalagyo sa kay bangod kuno sa Kulba, na bangod sa Kakulba Bumutsam ati bisan police station magapit ang police station duwa na sa kapit bangod sa Kakulba man. Kay balamot ni kun ano yung Kasino Lucena damo ka man police station mo kung pakadto ka diri sa syudad Bayan Liganes. Sinong wala kapit kinakulbaan? Sinong wala kapit kinakulbaan gani? Mo na ang si former Mayor Scalino, Mayor Patong. Amo na ginhambal yawa isa kapit kay kinulbaan siya. Amo na kuno ang hambal to sang pulis sa Lucena bangod sa Kakulba mo nga dumiretso kay diretso sa Contane dire sa city ho. Ang pamangkot sinido wala yaman bala na tulupang danto nga may binungguan siya. Paano siya makulbaan? Amo gani amo man tong una sa dig pahayag hindi wala mo Jomar? Insakto man paano siya makulbaan kay way sa gani kamulalo nga may nabungguan siya. Amo nang isa sa mga ginalantaw sila pero ti ang concern na sila karon ang sapat no sang LTO kasi do may ginahulat sa bantos lang nga report halin sa otoridad kung paano nga po-compile na kag mapasabat no kung ano sini ang mga dapat nga explicar sini karon Bumutsam kag ang ining ay sa pagit sini ka biktima man diri sa area sa Takas
sa distrito sang Haro. Subong ang salakyan niya dito drainage area sang custody sang Haro Pente, no? Diris may ungka sa police station na number 3, Bombo Sam. All right. Inis si Bombo Jomar Consumo Villa, inis is Bombo Radio Philippines, the number 1 most trusted source of news information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang follow-up report. Ti-check taman ni ang Land Transportation Office kung ano nang ila sining lihok diri sa bahin karon sang kanay alkalde. Nga hindi lang gali ang binungguan niya tong binawian sang kabuhi tong natabo sa iyan isang amusad tong gabi. Pati na yang mga salakyan man diri sa may syudad na sa Iloilo na dalahig pagid gali ni or binungguan pagid. Ni former Mayor de Minagracia. Sus Maria Kaguse po. 45 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Para nga mangin transparent kita, although nagpalabot sang mensahe dire, ang isa ka may bulawanon sining tagipusoon, no? Nga inago lang kuno sa initial nga RJ. Nagpadala si RJ sang 1,000 pesos, no? Para iya sa kay Mr. Warren Soriano bla sa tong bana kagainang ang iya sining asawa. Sobra na isa ka bulan dito sa Metro Manila kung tani gusto yun man papulion dire, no, sa aton sining mga kabombo. So may padala dire si RJ, no, so 1,000 pesos, no, gipadala ya sa inyo sining alagad. So gamay na lang at talakason sa aton sining mga kabombo. Basi kita makadugang man kita karon na engineer, no, para nga matigayon na lang ni kay as per Mr. Soriano ang libre sining transportasyon niya pa Manila via sa do sa kayan to sang Coast Guard. So amo na lang gid niyang ginaproblema niya ang nabilin ko nung subong as of now ti Trismel may gamay na lang kulang, no? Kay may nag-donate na dire, no? Si RJ may nag-donate na dire si RJ sa 1,000 pesos. So gamay na lang kulang sa aton sining mga kabombo, no? Anyway, Philippine Standard Time 46 minutos na or 47 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri man sa pagpangalagad sang bombo hanay sa udto. May mga nagapamangkot diri sa aton, no, kung bala ano ang estado sang paggamit sang machine bilang or machine betting naangot sa ginapatigayon sining binulangay diri iya sa pungsod da Pilipinas. Ang pinakaulihi sini naton nga impormasyon sa aton sini nga mga kabombo, no? December 28, 2022, Executive Order number 9 nga ginpagwa ni President Bongbong Marcos Jr. Iya sinigin manduan ang continued suspension of all electronic cockfighting operations nationwide, invalidating licenses previously issued by PAGCOR.
No? Sa aton sini nga mga kabumbo. So, sandig sa aton sini nga mga kauturan sa pagpatuman sa pagsulundan ni President Bongbong Marcos sa Jr., strict ban on all isabong operations including live streaming cockfights for online or remote wagering. Oh. Now, kung madumduman nyo pa sang tsimpo sang pandemya, bangod nga ti pinaagi kuno iya sa agsik sang laway, sarang nga laton ang coronavirus. So damo sadto sa mga ginpangbawal. Asa naglabot kita sa pinakahalog sini nga sistema sa aton sini nga mga kabumbo, no? Pinakahalog nga sistema amo ang ginatawag sining Modified General Community Quarantine, no? Sa aton sining mga kauturan or MGCQ, no? Ti sa memorandum mga kauturan nga ginabasihan sa nga pila ka mga naga-operate, just like the DILG Memorandum 2020-140 sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, no? Ti dira nakabutang nga pwede magpabulang, wala sang singgitanay or tradisyonal malangatay anay, pwede makapatigayon sang ginatawag sini nga machine betting. No? Machine betting iti may teller dira, palapit ka sa teller, pagkatapos sina, no, dira ka mapusta sa aton sini nga mga kabumbo. O galing kay kung lang taon ta, that was 2020 pa nga order or pagsulundan abi sa aton sini karon nga mga kabumbo. Kung ikumparar nimo sa sining executive order ni President Bongbong Marcos nga ginpagwa sadtong December 28, 2022 sa aton sini karon nga mga kabumbo. Oh. Pero may mga concern man sinadiri kay ginpahanugutan ini, nagpadayon ang operation. Sa pagpadayon sa operation, gin-adapt sang pila ka mga bulangan diri sa syudad, sa probinsya sa Iloilo, probinsya sa Guimaras, sa aton sini nga mga kasimanwa, no? Until such time nga may ara sang isa ka event nga ginpauntat sang aton sini kapulisan as per information nga aton sini iya nga nabaton. Kay ginadumili na kuno ang machine betting, sa aton sini nga mga kabumbo. Now, madamo sinisang nagareklamo kung ipauntat ang machine betting nga adiri lang kuno sa bahin sang syudad abi or probinsya sang Iloilo, sa iba niya kuno nga nagpadayon. No? Kung may nagakaigo man sini iyang order or kung sa pangkabiluganti sa aton sini karon nga mga kabumbo, may total ban sang isabong sa Executive Order number 9 ni President Bongbong Marcos, kag ang machine betting sandig sa pagsulundan
nga ang paggamit sini ginakonsidera as violation sang Presidential Decree number 449 or the Cockfighting Law of 1974, which aims to prevent excessive commercialism and protect traditional in-person local cockfighting. Ti damo abi diri banwa iya sang kung ano kadamo ang abogado sa pungsod Pilipinas, sa kalibutan mo man kadamo ang ila sini iya nga paglantaw sa nasambitan sini nga layi. That is why nga nagumun-gumon, no? May mga pros and cons man. Ang pros or bintaha kung machine betting ang binulangay sa aton sini makasimanwa ti pabor iya sa mga breeders kay ti hindi sila magastuhan tudo, wala sang patmani, waay man sang mga ano pa dira nga mga balayran. Ang disbintahan naman sa bahin sa mga nagapalangabuhi or ginahimo nila iyang profesyon ang bulang, ang ginatumod naton mga liamador, ang mga gatekeepers, no? So on and so forth. Di sila ni magakadulaan kuno sang palangabuyan sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti samo-samo na karon sa aton sini makasimanwa, no? Ang mga gahambal nga ti pabor sila sa betting machine ang gamiton, teller, why singgitanay, pero why man iya gina-televise, why man iya live broadcast, sa aton sini nga mga kasimanwa. Ang iban siniya niya ti mas mayo akong tradisyonal sabong lang nga may singgitanay kiti ang mga ginatawag sini nga liamador, ang ginatawag sini nga mga gatekeepers dira, may bisan pa paano may ara sila sa livelihood. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Ang paminsar lang sang pila or kadamaan nga kung ginadumili gid man ang betting machine, ti dapat kuno magpatuman sini sa lalama. Hindi kay do kasubong iya nga may pinilian nga kung why di ginapanugutan sa syudad, why ginapanugutan sa probinsya sa Iloilo, ti sa iban sini nga region, sa iban sini nga lugar, hindi man kuno pagpanugutan, dakpon man kay makabig ina nga illegal gambling. Pero ti nga kuno nga diri lang man iya sa bahin karon iya sa Region 6 or sa Panay ang do gina-istriktuhan gid sa aton sini nga mga kauturan. Pero we have this information nga may mga legal nga balasihan man ang mga operators sang machine betting nga magpadayon sila sa ila sini iya karon nga negosyo. Kay at the same time sa aton sini nga mga kasimanwa naga-income man diri ang local government unit, pinaagi iya sa amusement tax mo. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti mo sila. Sa aton sini nga mga utod kag ginikanan. Tiyang iban sini, ginahimo man lang nila pastime, ginahimo nila hobby, passion, ang iban ginahimo nila yang livelihood. Kay dira sila nagakabuhi, ara dira ang ila sini nga expertise. Katulad na gilang sa mga handler, gaffer, farmhand. So, livelihood na nila, mga liamador, mga personnel sa isa iya ka cockpit, gati dira na yang ila sini nga trabaho sa aton sini nga mga kabumbo. No? Kaya isa man iniya ka industriya ang game foul mo. Hamakon nimo halin sa feeds, halin sa vitamins, halin sa medicine. Sa aton sini nga mga kabumbote kung ipton ini or mambal naton abi may pipila dira iya nga magapamalabag at dako man ini sini karon iya nga kadulaan. Kung wala man lang sa mga legal sini nga balasihan kag nagasunod man lang iya sa mga salayi kag sa mga pagsulundan dira, no? So hatagan man sang kay gayunan kung tani nga magpadayon ang ilan sini nga operation. Ang isa pa giniya nga mapiktuhan ang mga tikay schedule nimo.
Oh, for example, labi may schedule ka sa pizza 15 or pizza 8. Oh, tapos ang promotion to is machine beating. Why kaya sa no pot money, no entrance sa gate? No? Tinapreparahan mo na, tapos lapit na lang, tapos i-cancel. Tinagastuhan ka na, engineer. O, mano ikaw, sa aton sini nga mga kabumbo, iban sini may mga perwin pa nga ginalagas para nga makabalik-balik man sa ila sini kinabudlayan sang mga farmhand or tawo iya sa ila sini nga game farm. Oras nato ning punto 2:00 na sa hapon sa aton sini nga pagpangalaga. Iban nga mga balita kag impormasyon itugyan nato na sa iban sini Manusin Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Ini mo alaga ni mga Korman, Bombo Chama Blanco, vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Mahilig ka bala mag-order sang iced coffee o kon milk tea kag ipa-deliver sa imo workplace? Kung naubos mo na inom kag wala pa natunaw ang ice, pwede mo man ini matipon para sa indoor o kon outdoor plants. Ang small amounts ng coffee residue ang masami harmless kag makabenefit sa acid-loving plants pareho sang roses. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nakahibalo ka bala nga sa husto nga setting sang imo aircon temperature, mahimo ka nga makakinot sang tubtob 300 pesos kada bulan. I-set ang aircon sa 24 degrees Celsius ang temperature setting o mas sobra pa, imbes nga 20 tubtob 22 degrees Celsius para makakinot sang tubtob 300 pesos kada bulan sa electric bill. Base ini sa 2.0 HP aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang estimate nakabase sa pagtuon, apang mahimo man ini nga magbag-o depende sa bilis ng kuryente kag sa kalawigon sang oras nga ginagamit ang aircon. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig, kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imo palibot. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang serebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Paliputan lang ang oras ang pagpaligo ilabi na sa paggamit sang shower. Hindi pagpanumdumang nga unlimited ang tubig. Limitahi ang shower sa 5 minutos lang kag ang pinakamaayo, magamit na lang sang kabo sa pagpaligo. Mas praktikal ini bangod ang imo ginabubo nga tubig, nagadiretso sa imo lawas. Mas madasig ka na makapaligo, mas makakinot ka pa sa tubig. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag, wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag, ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwart. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa tanan. It is now 8 minutes after 2 o'clock. Arin ako. This is Tita Regine. I hope ara naman ka mo dira and ready na sa pagpamati na naman kag pag-enjoy sa mga istorya. Manguha bits and pieces about life and manguha inspirations through the stories nga gina-share diri sa aton nga mga letter senders. Salamat gid sa inyo and salamat man sa imo nga mangin letter sender ka man diri sa KLP. And so you can always write your story
stories, and then you can send it sa email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa laton sa gihapon ang mga kasaysayan, and then ipadala nyo lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ginatami ako lang dira kay gina-gently remind ang aton nga mga bisita this coming Saturday, si Nonoy sa 2nd District. Noy, wala ka kabilin diri sa imo nga contact number kay hindi man through email ang imo nga pagpadala sang imo nga letter, nagsala ako kundi nga ginsulat mo to and then ginpadala mo diri. So gina-remind ko ikaw ha, on air lang ako nga pag-remind sa imo kay hindi ta maka-contact. Wala ka kabilin sa imo contact number. And also, ang ining reminder goes out sa tanan naton nga mga letter senders, mas nami gid nga makabilin kamo sa inyo mga contact numbers just in case nga kamo ang magdaog hapos para sa amon diri nga mag-contact ug mag-reach out sa inyo. So, ari na kita sa ating pagpabati kay pag-enjoy sa ating ambahanon para sa sininga hapon. From Jonel Gavin, Bilanggo. Good afternoon, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. Sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapingingay, di makatawid sa malawak na alakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig ng magsan ang umaga. Di makahinga, di makatawid at bilang ko sa dagat na apoy. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon
ahon mo ako. Pero bilanggo, ha? Ang tigalos ang sinaambahanon. Beautiful song. Sakay Nonoy sang 2nd District sa liwat, Noy. So, 2 o'clock. Before 2 o'clock, dapat arakin na diri sa estasyon sa Bombo. And before ka magkadto diri, Noy, paliog na lang pa Xerox, ha? 2 copies ang imo nga ID para nga ready ka na gid sa pagsaka diri sa estasyon sa Bombo. So, see you this coming Saturday. Oras naton, it is now 14 minutes after 2 o'clock. This could be the final letter of multiple stroke survivor sa iyang journey as a multiple stroke survivor. So, 10th story, kung hindi ako magsala, basahon nato nini, ginapasalamatan tagid si multiple stroke survivor sa mga many pictures nga iyang gid-ipid diri sa aton, and we are going to show them later pagkatapos naton, no, sa pagbasa sang iyang story. So, basahon na naton, Dear Tita Regine. Sa liwat, maayong hapon sa imo, Tita Regine, kay sa staff sa Bombo Radio Iloilo, kag sa matag palamati, nga subong ginakabig ko man nga mga classmates sa imo nga matahong nga programa, ang KLP. Tita, ikapulo ko na ini nga letter, bahin sang ako nga multiple stroke journey. Sa pagpadayon ko, Tita Regine, sa ikaanom ko nga atake sang stroke, ma-imagine mo pa bala, Tita, kung ano pakabudlay ang posible nga matabo sa akon. Daw mabuang na ako, Tita, sa tama kasakit. Daw gusto ko na lang gid mag-inom sang hilo para matapos na ang tanan. Pero ang nagasulod sa utok ko, kung manginmatay ako, mas mapiyerde ako kay panigurado sa impyerno ang padulungan sang kalag ko. Third quarter ina sang 2021, Tita, kung dalon man nila ako sa hospital, basi i-rule out lang ako nga isa man ka COVID case, kag base sa pa nga bulong ang may isaksak sa akon. Gani, wala gid ako sang choice, kundi mag-rely lang gid sa ikasarang sang therapist ko. Kag pangamuyo sa Ginoo, nga kuntani, iyan niya ako pakitaan sang milagro, kag tapuson ang akon kahimtangan. Pero kabalo man ako, nga wala na sang instant healing o kon milagro nga matabo. Ginantos ko lang, Tita, kadungan sang pag-press sa mga meridian points ko sa therapist ko, tubtob nga amat-amat, nagsubside ang atake ko. Sa makapila ang makaligad ang pila ka adlaw, halin sa ikaanom ko nga atake sang stroke. Bisan nabudlayan ako maghulag, ginbuksan ko ang computer ko, kag nag-research ako sa mga causes, kung nga ang nagakatabo ang mga ini nga klase sa pag-atake sa akon. Tubtob nga nakita ko ang isa ka machine nga nangin isa ka essential tool para magamit ko kag makita kung ano ang mga nagakatabo sa sulod sang lawas ko. Ginatawagang machine nga ina nga Quantum Resonance Magnetic Analyzer. Isa ini ka digital magnetic analyzer nga gina-hook up sa computer. Dason may medical vital analyzer program siya nga magabasa sa vital statistics ang aton nga lawas. Ginbakal ko ini, Tita Regine, online. Bisan medyo may kamahalan, kay no choice gid abi. Kinahanglan ko nga may basis ako kung ano nagakalatabo sa lawas ko. Sending me to a hospital at that time was not a promising option. Sa nagabot na ang machine, gin-set up ko, kag gin-install ko sa computer ko, kag Tita Regine, 99% accuracy reading gidman, matuod siya, Tita. Ang ini nga machine, ginagamit man gali sa pila ka alternative or naturopathic doctors dira sa Iloilo. In order for me to survive, Tita Regine, nangin resilient ako in my own way. With the help of the internet, I kept on researching non-stop to find other ways
to help me regain my strength. Madamo ako sa mga online forums about stroke. Instead of enduring my ordeal, I started to fight back. Nag-research man gali ang therapist ko, kag nakita man niya ang isa ka magnet nga pwede gamiton for medical use. Ini ang super magnet. Neodymium magnets are used in advanced stroke rehabilitation through non-invasive high-intensity magnetic stimulation technologies, specifically transcranial magnetic stimulation or TMS and repetitive peripheral magnetic stimulation or RPMS to boost brain plasticity, reduce spasticity, and improve motor function in paralyzed limbs. Ang ini nga mga therapeutic devices, which may include wearable, portable, or helmet-based, use oscillating magnetic fields to stimulate neural recovery. Hindi ko lang gintita, ipaga-fully divulge ang magnet, kaya mas ang therapist ko, base hindi ini applicable sa tanan. Ginimprovise ang therapist ko ini nga magnet, gintahi niya sa garter para maisukso ko left and right wrist ko kag left and right ankle, kag naghimo man siya sa kulintas or sa kinulintas nga magnet para lapit sa heart ko. Ang purpose ko no sinitita, kun nga kinahanglan ko nga magsuksok para ma-re-energize ang blood iron ko, samtang nag-circulate siya sa blood vessels ko. Ginsukso ko ina until last quarter tita sa 2024. Pagabot sang birthday ko tita, June 17, 2022, medyo naghanda kami para sa ika-45th birthday ko. Medyo napadamo-damo ang kaon ko tita. Pagkasunod nga adlaw, inatake naman ako sang ikapito ko nga stroke. Ang cause, hindi makadigest sang maayo ang tiyan ko. Nabudlayan magtunaw sang kinaon ko. Nabudlayan naman ako liwat tita. Hambal ko sa pensar ko. Wala na gid ini katapusan. Matuod gid man siguro tita nga at risk ang isa ka tawo kung malapit siya sa iya birthday kay may nagakapatay sa adlaw sang iya birthday o kung before and after sang birthday. Dako lang gid tita Regine ang pasalamat ko kay hindi mabudlay tawgan ang therapist ko. To the rescue na naman siya liwat. Bisan sa pagkaon ko tita, hindi nagid pwede ang kaon nga sobra-sobra. Hambal ko gani, nga amo lang ato nga time. Medyo madamo-damo na kaon ko. Pero nakabalo man ako, nga hindi gid ato overeating nga pareho sang una. Restricted na gid ako sa mga pagkaon nga magapalain sang kahimtangan ko. Mantener na lang ako sa mga utan kag normal nga kalanunon tita. So pamatyagan ko gid nga daw preso naman ang gwa ko kay deprived na ako sang halos tanan. I felt like I was a PDL tita, person deprived of liberty. Ang kinalain lang, wala ako nakasimpon sa magutok nga selda. But I carry my own 24/7. Bisa nagakatulog ako, may mga beses nga mabatyagan ko ang spasticity sang lawas ko. Kag tita, kabalo ka, nga kung pwede lang nga tulog na lang ako perme kaysa damgo ko, normal ako nga tao. Free to do everything I will. But I know it. It was just a dream. My dream became a reality, and my reality was my nightmare. Sang mapatay ang magulang nga utod sang asawa ko sa November 2022, nag-leave sa obra ang asawa ko for a week para makapauli sa uton, para makaupod ang iya pamilya, hasta malubong ang iya nga magulang. Pero antes siya magpauli, nagluto siya tita sang chicken pork adobo. Good for 1 week ko nga konsumo. Kay bisan ari diri ang mga kabataan ko, busy naman sila sa ila klase, kay may face-to-face naman sadto. Kag ako na lang gid nga isahanon ang mabilin sa balay. Tita, pamahaw, panyaga, hasta panyapon for 7 days, adobo lang ang ginasudaan ko. Wala ko kabalo
nga nagdeposit naman ko liwat sang time bomb sa sulod sang lawas ko, waiting for the right moment to explode. Wala naman ako nagabatsyag sang bisan ano, kay kampante man ako nga may ginasuksok ako nga magnet. Nabuligan niya ang lawas ko sa recovery. Nakapauli naman ang asawa ko halin sa malubong ang utod niya, kag wala man na kami sang na-encounter nga untoward incidents. Looking forward na yun kami nga dire-diretso lang ang matalunsay nga stroke recovery progress ko. December 25, 2022, Christmas Day. Pagbugtaw ko, wala man lang sang unusual nga mabatyagan ako until nga nag-inom ako sang kape. Nabatyagan ko nga daw hindi normal ang pitik sang pulso ko. Hindi ko maitikang ang wala ko nga paa. Nagapalpitate ako. Gani, gintawag naman ang therapist ko. Sang pag-abot niya, nakita niya ako nga nagalain ang kolor sang panit ko. Kag medyo yellowish ang mga mata ko. Nagambal siya dayon. Ngay kailangan mong madala ngayon sa hospital. Baka inaatake ka na sa puso. Gani, nagtawag sila sang taxi para madala ako dayon sa hospital. Pag-abot namon sa hospital, ginpapungko ako sa wheelchair para nga madala sa doktor. Gintakdan ako sa reading apparatus. Kag dito nakita nga depleted ang potassium ko tita. Nabudlayan na mag-pump ang heart ko. Amoy ina nga lapit na lang ako mag-collapse. Nagtaas man ang blood sugar ko. Gilayon ginsaksakan nila ako sa duha ka syringe ang potassium para ma-refill ang potassium ko. Ang iban ko nga vitamins kag minerals sa lawas, nagnubo man. Tita, duha ka klase sang dagom ang nakatuslok sa right arm ko. Ang isa para sa dextrose, ang isa para sa vitamins kag minerals ko. Gipamangkot kami sang doktor kung ano ang mga ginakaon ko kung nga naubos ang potassium ko sa lawas. Sabat namon, normal lang nga pagkaon. Pero ginsugid ko man ang pagsudaan ko sang adobo sang isa ka semana. Nasermonan ako sang doktor. Hambal niya, kung may death wish ko no ako, nagdungan ang heart attack. Kag ikawalo ko nga atake ko sang stroke. Hambal pa sang doktor, para ka na ding naglason yan, hindi nga lang agad tumalab. Pero napakatibay mo pa din sir, ha? Kinakaya ng katawan mo lahat yan. Halos bilog nga adlaw man kami sa hospital, tita. Ang hospital gali sa amon, talabukon lang siya. Pero since nasa Commonwealth Avenue siya, magamit kagid sang salakyan. Hindi mo man siya malakat sang normal. Sang hapon man nga ato, tita, sang gin-check up ako liwat sang doktor, na sorpresa man siya nga badasig nagbalik sa normal ang vitals ko. Ang BP ko, from 190/140, nag 130/90 na lang. Ang blood sugar ko, nagnormal man. Nagnormal man ang heartbeat ko, tita, kag wala na ako nagapalpitate. Hambal sa doktor, kakaiba po ang kalagayan nyo kasi bumabalik pa sa normal ang vitals mo. Ibig sabihin, hindi pa naman siya nadadamage at nagre-response pa sa gamot. Kailangan mo na lang talaga mag-ingat. Malakas ka din sa taas, may mission ka pa. Gipamangkot namon kung pwede naman kami makapauli. Sabat sa doktor, ubusin muna natin lahat yung gamot at dextrose na nakasaksak sa'yo. Tapos ipapa-ECG kita. Samtang ara kami sa OPD, nakabatsyag ako nga mangihi ako. Ginhakwat ko ang stand sang dextrose. Kag normal nga nakalakat pakadto sa CR. Nagalabay ako sa iban nga mga pasyente nga daw sa wala lang ako sang kinabatsyag. Pagbalik ko sa pulungkuan ko, pagkatapos ko nga mag-CR, ginpamakot ko ang doktor kung nga daw normal ang pamatsyag ko. Sabat niya, gamot po yan, tumatalab sa katawan mo, kaya para kang normal. Kapag nawala yan, mararamdaman mo pa din na stroke ka. Pero okay na yung vitals mo. So nakapauli na kami, tita, nagahulat ang mga kabataan namon nga ahay, do mga basang sisiw. Ahay, tita Regine, naduoy man ako
Sa mga kabataan ko, kay wala pa sila sang ihibalo sa paghulag sa sulod sang balay. Ang mga hulugasan, ara man gihapon sa lababo. Nagdiretso na ako sa kwarto para makahigda. Ang asawa ko na lang ang nagpangsugo sa mga kabataan namon para magpanglimpyo sa balay. May flash report kita mga kabombo, balikan ta lang, no? Kagtapuson ang ining sulat sa aton diri ni Mr. Stroke survivor. Sa aton nga linya, si Bomber Jomar Villa may sunog nga nagaluntad dira sa may barangay Gustilo, La Paz, Iloilo City. Sa mga detalye, Bomber Jomar, good afternoon. Yes, Tita Regine, no? Subunggit nga po nagapadayon sila karon ng dako sila nga sunog dire sa may area sa distrito sang La Paz, no? Initial sila information natong ini karon sa boundary na natoon sang Barangay Gustilo kag sang Herios, no? Sa aton sila karon nga mga kabombo based sa nakatang information dire sa may higad sang dike, no? Ang nagakasunog sila karon kung sa rin makita naton dire ang pila sila ka mga pumuluyo ang nagkinarankaran dire sa may sambit sila karon nga lugar, no? Ang katapo dire sang Bureau of Fire ang padayon dire nga nagapakigbato sa sining sunog sini karon nga nagluntad dire sa subong sining mga tinion, no? Kung makita naton dire ang ining nasambit sini karon nga area based dire sa initial information residential, no? Kay kun lang tawon ta ang dire sining nga portion medyo may kit-ikit, no? Ang mga pamalay sini dire karon so muning ang isa sa mga ginabantayan man nga kun paano nga hindi na maglapta ang ining kalayo kay kun lang tawon tang panahon subong tama ka init kag at the same time ang makusog, no? Ang dapyas ng hangin isa man ni karon sa factor kun nga ang grabe ang pag ibwal sini sang kalayo kag pagkimbuo karon sang may tom sa aso sa may nasambit sa karon yang area, no? Sa aton sa ka mga kabombogin pahigad lang anay ang pila sa ka mga pumuluyo kay ang iban sini atingwa kung tani kung paano nga makakuha sang ila sini kagamitan sa nasambit sini karon nga area, no? So gin pakamayos ang katapos ang Bureau of Fire nga hindi lang ina sila anay pasadlo, no? Kung pabalikon dire sa ila sini lugar basi pa makatugas ang aksidente sa ila sini karon nga mga residente dire sa may nasambit sining area, no? Kag sa dugang sini gari nga detalye basi ma-check ta bandugay-dugay, no? Ang linya ni Bombo Krill Tita Regine kung anong pinaka-latest sini karon nga development kay ti kon lang tawon ta diri ang makita ta do isa pilaplak bilog, no? Sa mga Bureau of Fire sini ang nagresponde diri sa may nasambit sini nga lugar. Ang area sang La Paz Bureau of Fire nakaresponde na diri kung naton sining maobserbaran kag ang kaiping sini karon nga distrito diri, no? Kung paano sini nga sini, no? Makaresponde gilayon ang nasambit sini karon nga makatapo sa Bureau of Fire agod nga mapalong gilayon ang nasambit sining kalayo. Ang iban sining mga bombero kita ta nga nagtaklas na, no? Sa atop kung paano nga makapenetrate sa ibabaw ang ining tubig, no? Sa aton sa karon nga mga kabombo kay ang ibwal sa kalayo halin diri sa sulod, no? Dire gid tunga-tunga so kinanglan nila nga makapenetrate dire kung paano ang iban sila nagtaklas na diri sa paderho. Ang Bombo Jomar? Go ahead. Oo. So bali ang nagaluntad sa mga sunog, you said in particular dira gid man sa may dike ayon sa Barangay Gustilo? Yes, sa dike sa yon, no? Kung naton sila ka lantawon na Tita Regine, amo ni gani mabrobudlay sa pagpenetrate dili kay Nixolod. Ang Bureau of Fire kay dugang pa ni sa mga wiring bla, no? Nga naga kaway diri sa dalan amo na nga do na budlayan sila sa pagpenetrate pero ti mayo man kay ang pila sinig pumuluyo ang nagbayanihan, no? Ginbulikan nila diri karon ang mga katapos ang Bureau of Fire kung paano nga mapalong sini ang kalayo, no? Basi makatingwa kita dugay-dugay kay sa piyak linya si Bombo Krill sa piyak sini nga side basi kon maka-check sa pila ka mga pumuluyo sinibla, no? Bombo Jomar? Tita Regine? Oo, malapit dira ang isa ka dako nga subdivision ang Puerto Real? Sa piyak na nga side. Okay. So dire sa na yon sa piyak siningan daig pero kung tumabok ka sa piyak na nga side man, no? Tita Regine sa mo nang isa sa ginalan daw sining hindi na bala magtabok pa kay kulang tawon tang tupad sining mga light materials, no? Do we have any idea kung kay sino na balay subong ang nagakasunog? So gina-check ta dire karon dugang ang information ko sino gi sinang tagiya
kay sa subong doon di mo pa ang iban sining sala na kung paano anay nga masalbar ila sining kagamitan. Actually ang CDO, ang ICDO kung ang bahin karon sa SSWDO, ang Ariman Sibong no naga-assessment dire sa area Tita Region kung paano kagbabalidate niyo kung saan sinog ginang tagiya sining isang puluyan ang nasunog sa subong sining karon nga mga tinion sa sambit sining lugar no. Ang pumuluyo kay sa kadako sang sunog wala sila naghulat nga itugyan namang sa Bureau of Fire so nagabroligad na sila mayugid bayanihan system Tita Region amo ning namianta mo kay bansidenti di nabla magulat nga itugyan sa Bureau of Fire amo nang ang ibang tiga kwat nga balde ho kung paano nga makabulig ba siya sang sining kalayo agod nga gilayon nga mapalong ang delikado sining karon ba si lumaton sa kawayan bla no kay kawayan niya dasig nga daan sang kalayo mahangin dira subong medyo mahangin Tita Regine no medyo hangin siya mabudlay kay ang hangin dia do hindi exact direction kisa nagahalin sa south alin sa east no and you said gamay pa lang ang mga nag-respond dira nga mga fire trucks gamay pa lang no pero so ginapanawagan ta mga fire trucks sa nagkalain-lain nga lugar kag sa probinsya man nga kung pwede nga makabulig kadto lang dira sa may Gustilo Street sa may Lapas along sa dike. Yes. Actually based sa information ta ang pila sining mga tanker ang ari naman diri Tita Region kung paano nga maka bulig supply no sang tubig kay isa diri ka fire truck do na ubos na tong sulod so gina replenish o kung may mga ginaano pa ni no ang iban sila gina-refill pa pero sige man gyapon ang pagpalong sinisang kalayo ma-penetrate nila ang area ma-penetrate nila or nabudlayan sila ang truck hindi nagsulod ang ila sining nga hose agin sugpon lang iban diri nagagis taytay ho ginlakad nila ning taytay Tita Regine diri nagaplastar sa may taytay no para kung paano nga ti ang iban sini diri nagataklas babaw kag amo nang paggamit nila karon sang ila sining hose kung paano makapenetrate sa sining sunog diri sa may sambit sining lugar gina-check naton karon kung may pila sining pumuluyo diri ang napilasan or na-injured abi kasunod sining sunog sining nagnuntad sa subong sining karon nga matinion Tita Regine diri sa aton sining pag pangalagad sa aton sining mga kabombo so far kun ipanggit kay na ang sitwasyon do nag tahaw-tahaw no ang ibwal sang kalayo eti sige man papiswit sang Bureau of Fire mo no sang ila sining hose ni kun paano nga mapalong gilayon ang nasambit sining kalayo ang mga ref nila dili nagalistay ho ang mga kagamitan isang mapumuluyo sa lugar sa aton sining mga kabombo may gamay dring balay sa higad sini kilid ni sang nagakasunog pero duay pa sa malabot mo nang ginabasa no sang mga bombero ta para hindi na maglaton pabla. Ano mga pamalay dira mga made of light materials? Basta pag-check naton human sa light materials. Plywood ang iban sini kawayan no Tita Regine mo nang dapat nga mapalong gilayon. Do you have any idea, Bombo Jomar, pila na ka mga balay ang nasunog? So gina-check ta pa karon kung pila gid ka pamalay kay iban sini diri lumon kag iban sini ikit-ikit na lang diri sa aton sini ka mga kabombo no Tita Regine. So gina-check ta diri dugang kung pila gid ka mga pamalay sini ang ginatupok sang kalayo based sa report diri subong Barangay Gustilo Zone 2 no so ulunhan na ni sang sang Herios Tita Regine ang ining nasambit sa karon nga barangay diri sa may ila sining taytay tika check kita data makaiket gyman sining pamalay sa nasambit sining lugar kun aton sining mga obserbaran sa aton sining mga kabombo so pasulod ini siya hindi siya along the road may halin sa highway pasulod ka gamay lang man sulodlo na siguro more or less mga 10 to 15 meters makaabot ka na sa nasambit sining area. So siguro ang dugang sini basta tingwa antaman mapakingutan karon ang dugang ta sini nga mga koneksyon sa aton sini nga mga bombo reporters Tita Regine kung anong sitwasyon sini sa nasambit sini karon nga mga residente sini nga na sunugan
sa piyak sining side. Sige. So dugang niya bantayan inisyalong flash report ini si Bombo Jomar Consumo Villa. Basta Radio Bombo. Maraming salamat, Bombo Jomar Villa, and paki-alert si Bombo Kriel Meliesa basi sa iyang ginapahamtangan. May dugang siyang ibalita diri sa aton, no? Oras naton, it is now 38 minutes after 2 o'clock, and samtang ginahulat-hulat naton si Bombo Kriel. Siguro pwede kita, no? Makasugpon pa sa sulat diri sa aton ni Mr. Stroke Survivor. So, Tita Regine, ikawalo ko nga stroke na nga nagdugangan pa sang heart attack, nangin fully determined na gid ako nga baguhon ang tanan-tanan sa kabuhi ko. Ginsuguran ko sa totally change of diet, naglikaw anay ako totally sa karne sa sulod sang 6 ka bulan. Nag-exercise ako 15 minutes adlaw-adlaw, dala na ang walking sa guwasang balay, bisan alalay lang. Upod ko ang isa ko kabata para may bantay ako. Ang magnet nga suksok ko nakabulig man sa akon, hasta nga ginkakas ko na ini siya sang 2024. Nag-high dosage ako sang inom sang multivitamins, Tita Regine, 4 capsules a day ang ginatumar ko. That's 2,000 milligrams, Tita. Dason ang acupressure ko adlaw-adlaw man. Naga-improve siya, Tita Regine, kay amat-amat ko man nga mabatyagan nga naga-reduce ang pain sa stroke-affected part ko. Kipamangkot ko ang therapist ko, kag nakita man niya nga halos wala naman ako nagatsabaw sa sakit, hambal niya, gamitin natin yung quantum mo, tingnan natin yung vitals mo. Gani, gingamit namon sa computer ang machine, kag nakita namon pareho nga may pag-improve, gidman sa status ng lawas ko, Tita. Dako nga bulig ang may machine, Tita Regine. Hambal pa niya, huwag mong pababayaan ang gamot mo at mga supplements mo. Tuloy-tuloy mo lang yan. Tapos yung exercise at therapy mo. Tita, naghalong na ako sa tanan nga ginakaon ko. Ang hindi ko lang malikawan, ang adlaw-adlaw nga stress sa pagpangabuhi, Tita. Kay bisan nangin amo na ako sini, wala man nangin mamagan ang responsibilidad ko bilang isa ka padre di pamilya. The sad reality is that my responsibility became 10 times heavier than before. So all I can do is pray to God and ask for help. Subong, Tita Regine, year 2026, God gave me the sign that it is time for me to go out and try to live a normal life. Yes, indeed, I have a different life now, but it doesn't mean that I can have an excuse not to live normally. Bisan ano pa ang mga ginagihan ko sa kabuhi, I faced death not only once but 8 times, but I never said that I cannot do it anymore. I put my trust and everything to God. Siya ang nagapanag-iya sang tanan, kani Tita, kabay pa, nga ang gin-share ko nga bahin sang kabuhi ko, makahatag ini sang leksyon kag inspirasyon sa tanan nga nagapamati sang imong nga matahom nga programa, ang Kahapon Lamang program. Tita, diri ko na ginatapos ang akong nga stroke journey. Madamo nga salamat sa paghatag sang kahigayunan nga mabasa mo ang akong nga sulat sa liwat. Madamo nga salamat and more power to your program. Good health and long life ang ginapangamuyo o sa Ginoo para sa imo, Tita Regine. Ang matinahuron, multiple stroke survivor. And this time, i-show nato sa mga nag-watch dira ari ang pila sa mga pictures nga gin-apid diri sa aton ni ni multiple stroke survivor. So makita ninyo, no? Siya ni sa tunga. Ang sa higad. Okay, so leftmost, no? Okay. And ano siya, upod sa iya nga mga friends or maybe mga katrabaho niya ini. Ara siya, iya nga solo picture sa isa ka call center ini siya nagatrabaho and probably amuning iya nga wife kaupod niya no, sa sininga picture. Next, si Mr. Multiple Stroke Survivor, samtang nga nagatrabaho. Panghimo sa computer, nagapasad, nagaprogram,
kag pwede man no nga on-site ang iyang himuon nga trabaho. So ari pagid sa iyang trabaho. And so that's it, mga kabombo, pila sa mga pictures nga ginapid din sa aton ni multiple stroke survivor as he ends his journey. And we pray nga tuloy-tuloy na gid ang imo nga pag-ayo and continue to look at the brighter side of things and continue to believe nga madamo pa ang mga maayo nga mga plano sa aton nga Ginoo para sa imo kabuhi, para sa mga mahal mo sa kabuhi. That is why grabing extension sang life ang iyang ginahatag sa imo. You are still one lucky person. Kagang imo ginagyan, who knows, no? Basi dira ikaw gamiton sang Ginoo for witnessing. Para man nga makahatag ikaw inspirasyon, kag makalugpay ka man sang iban nga mga tao, kaangay mo man, especially nga mga nangin stroke victims, kag mga nangin stroke survivors. So thank you so much and God bless you, multiple stroke survivor. Oras naton, alas 2:44. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Tubig, magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo, may salakyan ka bala kag luyag mo nga makakinot sa imo konsumo sa gatong? Siguraduha nga husto ang hangin sang imo goma o kung tire pressure. Sa husto nga tire pressure, makakinot ka sang hindi magnubo sa 200 pesos kada bulan sa imo kotse. Kag hindi naman magnubo sa 700 pesos kada bulan sa truck. Ini nga estimate ang ginbase sa 1,000 kilometer nga biyahe sang kotse kag truck. Habang mahimo man ini nga magbag-o, depende sa presyo sang gasolina kag kondisyon sang pagmaneho. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Balik kita, diri sa kahapon lamang program, alas 2:46 na balikan ta. Ang nagaluntad sa mga sunog dira sa may Zone 2, Distrito sang La Paz, sa may Gustilo, Barangay Gustilo. Sa aton nga linya, may mga dugang detalye si Bombo Creel Milieza. Bombo Creel? Bombo Creel, good afternoon. Jean? Yes, go ahead. Padayon nga ginapalong diri sa kakapo sa nga PSP no ang sunog na naglunta diri sa Barangay Gustilo, La Paz, Iloilo City. Kaga mabastog ang hangin so sa subong nga rason man nga naga igwal bala ang kalayo kung nagapadayon ini no nga ginapalong sa aton nga Bureau of Fire Protection kag bayag diri sa mga residente mga alas 2 no tak na alas 2 gid nagumpisa ang ining sunog kung sa diin nakabati kanon sila sinisa nga pagsigabong no bag-o ini nakita ang pag-igwal sa nga kalayo kasi subong padayon pa nga ginapalong ang ini nga sunog kay medyo nabudlayan ang aton diri nga mga katapos ang BSP bala nga magsulod kay ang area is sa idalom sa nga tulay no diri malapit sa may Daigog Origin. So ang kalabanan sa aton nga mga katapos sa nga BSP nagaagi sa atop no o halin diri sa may Taytay may sa kilid kasi may mga atop na daan sa mga panimalay so diri sila nag-agi pakadto sa may unhan no kay sa tunga actually ang sunog no kay kahit din sa mga residente ang mga panimalay is ikit-ikit kag human sa light material. So man ang rason nga nagatasig ang pag-igwal sa kalayo kung paglamon man no diri sa mga panimalay kag based sa innocent nga information
napulo kabalay dire ang nasunog, no, or nalamo na sa So pulo na kabalay ang nasunog. Tito Eugene? Pulo na kabalay ang nasunog? Yes, Tito Eugene. Initially, no, amo nang nakuha na ito diring informasyon nga napulo or pulo na kapanimalay dire ang nasunog or ginlamon na sa nga kalayo. So as we mentioned, ang mga katapo sa nga PSP nagaagi sa atop, no, sa mga panimalay balang wala pa na lamon sa kalayo kay kung magaling ka diri sa may taytay ang yung aragyan sa sulod diri sa ila is gamay lang or may ara nga gamay nga iskinta pa sulod diri no sa may area sa binalungtadan sa nga sunog. So may pagpanghangkat sa aton nga Bureau of Fire Protection diri kung paano manabit pa sulod nila ang mga host kaga given man nga mada safe, no, ang patugwa sa kalayo kay bangod nga ang hangin ba titarig is tama man kapasok as well as nagatagiti ang init subong, no, maski na 2:50 nasa hapon nagatagiti gapon diri ang init rason na grabe man ang pag-ibwas ang kalayo pero sa subong nagahagan-hagan naman ina siya may ara lang sa mga area pa wala pagawa bala na ubos patay ang kalayo kag ang asono ang pitarizin is tama gihapon ka kadako, no, pero sa subong kalayo ang iyang hangin, no, ang sunog isang nagaputi na ining iya nga kapya bumor Tita Regrino unlike kadina nga tama gid ka itong ang ining hangin. So dire ginatinguan man sa mga pumulo kay aside sa mga BFP nato, no, may ara nga mga pumuluyo nga nagabulig gid nga matap na ining kalayo kay tama na pagina bala bastog man ang ibuwan sini pero subong nagahagan-hagan naman kay madamo na sa mga katapo sa Bureau of Fire Protection na nagpadulong dire Tita Regine. And hindi man kita sulod yun, no, sa may area kay as we mentioned sa dalong kinisa nga taytay, no, or sa may kilid sa may taytay so ginapahayag nila dire nga daang sa mga panimalay nga area nga ini isa idalom sa nga taytay so hindi kita kasulod kay makitit ang area kaga hindi kita pag-i-allowed man, no, nga di makasulod dito sa may sulod gid, no, Tita Regine. Basta may interview ikaw dira ano to ang lupok ng basko nga ilan na batian ko, no? Tita Regine. Ang barangay Kagawad hapon nakabati ako kag nakabaton ako sang tawag na may sunog, no, kilayon kita dahil nagtawag sa PNP kag nagpabalo sa may BFP, no, na mag-responde diri sa sunog. Ano ang pag-usisa nga nagsunog kabalay dito. Duwa possible naton nga ginhalinan sang kalayo, no. Ang una amo ining nagdabok sa kuno, no, sa mga tao, no. Of course sa kilid sang suba ini nga mga panimalay magasig nga nagatupa ang mabastog nga hangin, no. So amo naguro ginhalinan na ang iyang ginadabok nagkalalupad ba lang. Ang ikaduwa amo ning nagtigang siya, no. Nagtigang siya kay sa base sa information sang iban wala inis ako ng kuryente, no. That's why nga nagagamit sa kingki o kandila. Ano pa gamit sa tuling? Tuling. Kagawad Jungjong Labto. Jungjong Labto. Sa Kagawad tira na ang lamon sa kalayo. Okay, ang nalamon sang kalayon, ma'am, palipulo ka panibalay ang totally damage naton. Pag may kita 5 partially damage na nagtuga sa tining nga tuga nga sunog. Pero puro daghan man mga ikipilit ang panimalay. No, so far ginaako naton nga kita sa squatter area, no. Ang mga panimalay ay kitikit kinaya kag ginagamit nila light materials lang. Pag nagpasalamat man kita, no, sa isa ka factory ka budiga naton di nga nagsilbi nga firewall nato, no, nga hindi pagin maglaptas iban nga pamalay ang sunog. Wala man may napilasa sa Kagawad. So far wala man, no, kay Kapinas ang nag-responde kami. Prioridad din nato, no, prioridad namon ang official ang mga tao, no, kaysa sa mga gamit. Ang una nga nakita niyo subong sa sagwa may mga gamit na matamat na namon pagwa nga wala na sang tao nga nadrapa o napatay pa sa dining sunog. Oo.
Pero kasi nakakagawad, may nabatian yun na lupok before nag-equal din ang kalayo. Actually, kagina, gina-confirm ko pa na kung may nabatian, di man sila nga lupok. So far, wala man kay madating, man lang nga nagdakot tayo ng kalayo mo. Kaya mo nga mga insidente sa kilid sa suba pa, madati kiniya nga magdako ang kalayo. Katawad ano ba ito nga ngalan nito? Nagawad yung lapto. Ano na? Lapto. Ito rin si kagawad, no? Lapto, diri. So, amo na ang initial nga nakuha na ito diri nga informasyon na nagdangat na gidman sa pulo sa mga panimalay ang ginlamon sa nga kalayo. Kaga subong nagahagan-hagan na inyersa, no? Ginaulat na lang naton diri ang deklarasyon man sa Bureau of Fire kung na-fire out na gidman, no? Ang aton nga nagluntad diri nga sunog, pero fire under control naman inyersa, no? Tita Regine. Kaga base man sa informasyon, wala man may nasamadan, wala man may napilasan, wala man may natrap, no? Nga mga pamuluyo. Kaya makita man naton diri sa area ngati ang iban gani may mga bayo pa nga nakuha, no? Ang iban sa ila diri is may wala kids, may nasalbar man sa ila man nga mga panimalay at Tita Regine. Alright, sige, mas marami nga makuha na to, no? Ang mga pangalan sa tag-iyas ng sila nga mga panimalay, 10 totally burned and 5 partially burned. Yes, Tita Regine. So, tinguan na to nga makipag-angot diri man sa mga tag-iyas ng mga panimalay, Tita Regine, no? Kay kagina, nagkaran-karan ang mga pumulo diri para matap na ang ining sunog. And subong, no, as we mentioned, fire under control naman kag ginahulat lang gid ang deklarasyon sa aton nga Bureau of Fire for fire out na, Tita Regine. Alright, sige. Maraming salamat, Bamboo Creel. Isa dugang nga mga detalye kaangot diri sa nagaluntad nga sunog sa distrito sang Lapas pagabantayan lang sa ibang pang public affairs program sang Bamboo Radio Iloilo. Ini si Bamboo Creel Parisales nga liyagaan sa Bamboo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news information, basta radyo Bamboo. Maraming salamat. So ginahulat-ulat na lang ang official nga pag-announce, no? Sa mga miyembros ng BFP nga fire out na ang nagluntad nga sunog dira sa may distrito sang La Paz, in particular sa Barangay Gustilo sa may idalom sang Taytay. And gagiinan sa report na kuha naton 10 totally burned nga mga houses kag 5 partially burned. Let's hope nga mauntat na ang kalayo dira. Ginahulat na lang nato ang official nga announcement. Sa lasing ipakita sa aton nga video, puti na ang aso nga nagagwa. 56 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, I guess, tubtub na lang anay kita diri. Ang iban pa nga mga manami, kag mga very interesting nga mga stories, inyong mabatian, buwas naman, sa liwat nato nga pag-updanay. For the meantime, nagahulat na ang mga dramas nga inyo man nga ginakalangkagan every afternoon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. See you again tomorrow. Maraming salamat sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.